Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwega kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkwire ni maega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko kibengia ya jirengu manga bunaleo Nsoko gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuru wasare nyorali chibu asomroberio bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberio bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi shabutuko ime Nsoko TV oboroso umugusi obulimira bwisiro yobunda bwense kolende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwegwa migirio chisemi nobo semia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga
asobolemi bochete skuru no botigi bokubeba mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha maragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi no botugi ime yen Soko TV oboroso bwomoguse obugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wale kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumoguse Eye nen Soko TV oboroso bumugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na Kiromonto Margeria bwegeta sengen Soko TV mambia bono yekorwa nga WCW Women Crush Wednesday chikakiko kwalgania somoro birio bwen Soko bwa kiro manjito Margeria tonyare to kumanyare gendete kwene kokoro chingongo au imenetskensi ya Kenya na biga sensemo yiga jikasete to kumanyare ya jikasete manjito Margeria ne chingakishine na ndekero ko gurelio geri asenyomba yago okomanyanga chingakichicho koboka chekire kore ne chingakibine chigatoka tebekero kwabokire mwakiro monguru ngambi yamano kwanyare gokora litsukerie kiagera na bangi batayitiko yerali tsukeri kure no mwanchito Margeria ati baranyara bakurirora aika kwanyorire nga kwabokire mambiende yonsi kara mwakiro monguru ngambi yamano kwarorire litskeri nabo igo kwara kwana no monguru wasoma no negetabu nabo igo kwasaba mwanchito Margeria yamase yamotogote banga kwana no mone no motebi kiri tayitokole litskuri rero nabo igo gendere kubwatie ndoto yago tariyo gukwomoyo togote babutambe ngane nchire ya moyo gotemarande togotema tole no monguru utame kwalgania somoro biran Soko bwakire tonyara togusanga tonyara tukumanyania nabego gosemanya manjito Margeria tyankwalgani bene tonyara tukumanya imambie ya bono nabego togote bakora se county ya Kisine county Nyamira no tora sinsemo chapang ikase county ya Nairobi tonyara sinsemo cha signet onyare gokorora emiro bileta sigeta singet Soko TV eterande na ndemo morobino ne Soko bwakire yake gimo mwanchu muligere na inchengoro ku Innocent Onyango kitariki 19 mwaka bwa 2025 mutinyino 10 Diana otebire nga nigo bwenete gusaba nande nintete gotebi Diana atosabire semambia bono ritonya ariko batogo chakali tuko asenchira yobwikiranu nande mono nyegenete nga kwabokire nimanye tugo tukoboko bubutambe bari bagasoba getanda chakolera aye yo mogongo ni nseye bamura ndoteba bamurege kubakiane ndoteba bamura bono nalire ndanyoreri baga asobotuka kolera epilo ya yikira manyi amaliga bantu mbale kolera bale mate Diana bogakia yako inyore mechando yaye akoinyoranga gakie mechando yaye ya munchu kananire na chinga gichinde okorara abande bakorara kwanyoranga na libabugete bakolera wande chingana boko igwa abantu bakogendera gukora masabo bogakia abande bakosaba nyasaye toe baminto na into tonyore ngende kurunye breakthrough enderende nabatebire litukolera nyigweteneri abangina lira Women Crush Wednesday na namonasa abaswati murandons points twanyara ko batuko bakwanya semambi yabona anamono na inchengo gatebi ngo mwanchu muligereri kunonyango chinkali nyomba ngo kwa nindo mungina na motenga baminto bwakire
rende tunyara kwa batoko genda busino uranyore butuko twaruana rero ko twabokire tigatotebega nande linde itukulinde liachire babe muiboli nere ngo mukwaninde bagete mwate aba women Crash Wednesday even my mother-in-law nere na mukwa na matebinga lende kuangeto yo na kondugera na kondo aselie yanga na inje na soka inje kolite kilikega ni Diana kerago chakali tukilikulia kire campaign na namono lende ngo tebinga swaime yo murobeli lito nyarika batoko genda sobu amona ali abiri litukulia Jumatano tichika 3 togotebanga bone iki yabagiru gatigati kera yabagiru gatigati naboko nyara kabago kuligera guchimuino ororese kwarure na naboko igora maiso ligera linga kere isire kwa ranki kelintarakora namone kera to kwaligania semambia bono togotebinga onoro murubili na mbeye mo aseliro balia gusi namono togotebinga mwanyare ko bamuko yuagacha inumwe kabanyane Diana nanto mirete sigino igoro gwantebinga ganto nkaligacha gochaga iga eikendi jininganyete nde tayari nkoko nyora lendo mwanchu muligera linto kebekere mesa igora togotebinde kiao soso murubili elito chake lituko Diana rena batebiro ngamasabo Mwajito murihirie sagurio mto Innocent antabire mama sabo gusaba ndonsi yasore tunyare to gusaba nabayigo tunyare to kwigena tunyara musaba senjira yabene Munguru tata umenyete igoro mono twakira sore mambia bono tugusaba nyari ko bana itwe mambiye sabiro mwanjito murihirie ndonsi yasari unyari go kubanere hubene yamate yae onde bansi wete bobe mambia bono gusaba nyari go kumobo wene babango wansi barbara tasinya gitali tato gusaba nyari go kubabo insko ubwene babango banyari bako wena na kurase bitandebyo bali bagende tene kisaba cyabo mambia bono gusaba nyari go kubaikia asibago cia unenchira yemo banyari bakori bakali tali yago munene gusabira bo igaboro kiwa bagende tene amatemo abasi skuro nyari go kubabo ngaini nabo banyari go kwenyere bibanyari bagosoma cinga kibune cigo nyari go kubabo iga afingia bagende na amatemo abo mambia bono mnatuchiko chako no murubiri tensoko bwakire tugosaba nyari go goto guide buyani sai nabigo nyari go kubana into bakomoire mwajito murigeria obenere mubasolero nabigo murende bakalitskoliria tukunyara tugokora tugosabana kwigena siritre nyasai Amen. Mwanchu murigeria ndonse soberete na teba amen yasimambia bono litonyara kwa batogo chaka lituka senjire wikeranu nabuna bono twagotebiri mwanchu murigeri bono twabekire nyasaye bosio lyanyara kwa bagago sibibinde biri byonsi byanyara kwa babigo gusumbwa asobotuko na namono tonyara kwa batoko genda bosio ntagetego chaka Diana kuligeri libali basoire ne murobelio nindocho musoli bwege susuga atebe nsoko bwakire mark me present mbiyamono nindocho musoli bwege suna nero iranirega igago teba kira Dennis eke musoli bwege susu kurwa chinsemo chirichia Nakuru City Salams Club asagoteba go ikasobo gachuba asagoteba watching live na namono nindoche mbarikiwa Dennis Pae kuru chinsemo chirichia Tasia ateba good morning no ntole ime yumurobeli bwe nsoko bwakire ene nsoko TV bwakire ne yaito botambe mbuya mono Dennis Kuku Pae Christopher Tandi agoteba thanks you all morning watching from live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiange Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati and have a blessed good day mbiyamono Bonaventure Mobisa agoteba soko bwakire Boniface Mobisa aka Bonaventure Mobisa kurwa chinsemo chirichia kirwa musocho nonde ime yomurobelio agoteba goika omwelio nindo Jessica Mura bwakire Innocent na Diana amayeguchi as my parents in love Lucas Onyango and Bilia Onyango lero na inyoira ababisa nabasani bana bonsi batwale litukoligia lero gurubona nyiweta ababisa nabasani benyidu asenchira yobikirano by the way mugakominto nago kwaneti antebeti ulimo kana na rumurobeli goikomokwani Lucas Onyango The Noise Boy embogo bwakire kurwa chinsemo ya chianya keiri marani Innocent umaliba The Noise Boy I'm in yamono Diana nabo chakira kurwa bwese Charles Luanga mwalimu Charles Luanga nabo chakira gochi abo chimate tutirimboke to kwaralia litorore ngaki tokogenda litukomuna banyari kwa bago activate na gosoime yo murubeli semambi yabono mwalimu Charles Luanga agotebanga kurwe county from Nyamira County Kinyerere basement where streaming with my wife Jacqueline Kwamboka Aotebanga Wednesday with Gladys Kerbo Lavi Kwamboka Sylvia Mora Weldon Nyaore Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka Atebanga no turning back na bigo Bonfencha mu South Ten Soko bwakire Bonfencha mu biseke ye nere kurwa somo socho no indeme yo morobire wikomoera na bigo bwakire bya kurwa kino 87 Kiambo Tionen na bigo Asena Baiti Studio Ngote Aoteben Soko bwakire
Divina kurwa babadogo kobo kia mama kuruikoba tabaka n'abasani bane happiness kubateye basoime yensoko TV. Asante sana Mwajito Mulire na Butambe tawote banga nabagutuma uruwaka rwago so jumbe yagao asina maite studio erega gwasike screen ya 0788666663 mara kabere 6 mara gatano na trineri namba ya moire kwanyara ko gusanga kirengero kyago kwa kwanya abantu bagwe mambi yabono kwanyara ko gusanga naitwe nabagate bakira Dennis ekeyo musori bwe sugo ikana kuro City Salams Club atabantu ko rwagachiba Saito watching live wikagachiba Saito watching live Dennis kukupai ko Tasha twabokire bya no turemeye Nsoko TV morobire Nsoko bwakire mbiyamono sana inigati abali batumira ujumbe cyabo abego Lawrence ke konga utebanga inawari meyomorobiro bakomwero utebanga Nsoko bwakire no aturime umorobiro bakomwero nabayigo Feibosi utebanga notore wero bakomwero nabayigo Jared Business utebaba nabaminto wensi mbiyamore nabayigo Feibosi uteba kurwa Masimba bokieteze Stano Morasha uteba bwakire bya kurwa Mihango Utawala Dennis Kukupae kurwa Tesha twabokire bya nabayigo iposi kwego nabayigo dietari irega utebanga bwakire bya kigima nabayigo John kebati Mwajito Mulire auntebinga ingo kwani andonsia sole nabayigo soimiyo morobiro otwale oboterelyo bya yake mu mwanchu Mulire bina kwegule semambia bono ni gosoime mu rubeli tonyara ko batoko genda sobwango elitonyara ko batoko ranga yoberete saka bwango totebia sole elitonyara ko batoko kurangeli naye tokotebia soime mu rubeli asenchire wikere tonyara ko batoko ranga litukeli lyati chigatatu lyachire bosio na mono tonyara ko ba tugukurekana ko ranga litukeli ngo bwenera lire bosio bwa kira kilitoko kora nimanyete ng'abantu bagendete na kuligia kili bakoligi banyara ko ba kenyora Diana kira kware goteba lende litukulino lya bangi elina limu achiete Beijing WCW limu achiete Beijing maitabangi namba achiete Beijing bagacha na machiko litanga ni bagate abanga maite tuliko organize nje bunande gato tutaiti ko manya gose ni ndo tuliko nga attention tuliko nginyora mugacha na limu kiagacha lituko mugafate aba mwaturutere Jumatatu na de juzi kwande nga mwatutigere Jumatatu na batenga twabotere nje tindeti twagotigere natetenga twakoruteire twabaruteire Jumatatu wancho Muligere lino igwete kurubagenda Beijing kati babali gete tumanye tinki bwata samalika yu abasubati baito bakali gotebanga benyorera ubusibule akini neke ne innocent abanda bangite bari kunyora abasubati narushina no omoroberio no ryo koleta kanita se county ya Kisii hasa abasubati abake bali banyote bakunyora abana ba myaka ya bitaraika na bali banyoreta abana no naruchinonye bali bayigitororo bakaina na chinkwana cyabo abange babokero bali kwerera emichando yabayitero Mwajito Mulire narucharo abasubati kuyayitera bali nonyeri tukeri lyakire bado abantu mbali bado batari ko baisco iriganiri igonga ali tukeri Mwajito Mulire kalire WCW Women Crush Wednesday neri tukolyo kubanyora abanyaroka abasubati bose andi kwa baisco. Okay, toigure ngesko mbaganeti na barubaru esiko gochiase bali bande bakurukania myake menge ya etire kuruense ya Kenya yenyorero busibule mwaka wilwe mochimikianda 53 basubati mbabu gatense menene sana yokorangense ya Kenya yanyorire emiremo yaye gasi yabo gikunyurunga nigo bari ko babakoros chingo bana koranga basacha banyorire ndagira bachibakabe bakurwana nande bakanyara ko bakaibora ense na baruna bo iboletirende abana bana bagachenseya igasengiye sana bamanya ngatali bari ababo boka ikine gitukora abamanya batege ntokire mote abanga ngabana bana mbali yaye boka bana bale baino mwenzi nagekwana lero tugenete ngano nebyombe bya vida byaleteire igentikiriye korukwa ubusipole go chestol musoli bwegezo abatebe Nsoko bwakire WCW nindo chegega boli wa Diana Morabi ndemo no alegaiga Salomo Nyoni, Lydia Nyaboke, Linet Mokogoti Bubiro, Natasha Mukute, Sheila Kemunto, Jenny Momoreka Kajeni, First Lady Doris Nyagaka, Boy Gongo Tebale, Doris Nyagaka na Ndego Tebale, Gaiga Michiemo Nindoche, Rose Michiemo, Edel Monte. Barnabas Kebasone, Agoteba, Ensokone Yemo Diana and Demona Innocent, WCW to all watching Kurwa Doha Katari. Biyamono Barnabas Kebaso,
asa mashabiki alia oyo mobo olitwanyoreri bagagukwanera se simia ya maseyemo negati abo Barnabas Kebaso numungwana oyo mosano ulisiko yense lakini agendete gukora kirige bwenete gukorekana ekora kiringaki digukurigia chinchiro kunyara kabago koranga kwanyara kabago chibosio amaini tukulia rero ase kinyorokia chobiri gere Kitutu Masaba actually ngagere teru sirikuru aseli tali kurunga Jubilee chobiri marieta nchira twaliko yarangeli gusigali ababwate injira tuko yarangeli unabona mungwana onde nantebi ngilieta Thaddeus injira tuko lirangeli Thaddeus I mean Dadius sen Thaddeus bona gerogo liriko bugenda Dadius kumbe Thaddeus yokorangeliwa mugakoyo mu ule yango yane okoro kunchiri ngo tugutwarira tukuliara umubiro yo goreta tugoro naria umubiro yo koyenigwa ne monongo sabira amate ase chinseme echo nande nguru ngora yane gochia se familie yo ine kaze niyo mugakominto Lucas onyango yo koigunga kase ni elimura agenda kera manyinga takiriko wekiru nyarebe nere no akorangeli wote bunga inchugo chaiga mokonya mu murumino olende ngo nyara kabango ngora yane gochia se kenyole kiyonsi na nemo nongo chia so mu chibwatura kwatebanga nyasaye tiganyara ko bagako babore muchinga kibunechi ekera rendo murubeli wo mugaka onchiri okorekana ayamambi ya rero mugasolero na nemono lende togotebanga nyasaye naroro kirige ntoge okorekana bosio wilire nyasaye nero manyete Diana bono lende nagotebinga litukulia rero mwatebangi mugochengire ngimoche mwachengira by the way Esco Escorera maskani. Tocha attention. Na attention No kwari kuganyango tebi. Esco no kumusko musubati. Okay. Usako mwa maskani. Nandi kwa mwa attention. Onye kore asenyomo. Kero kwa moire binte ibere kwa mena kumoro kyobwanchani asenyomba. Okay. Ekera gukwana kwa motegera nere wikago tegerere. Ndira boiko. Biamono wanchani watebire bwaro kiwasenyumba nindo chende ngo yobukima agateba kesi baadaye nenge ngo yobukima kesi baadaye agateba from Kitutu Masaba Nyamira county well represented Magombo Chiduka na Sibanduki na intu twatebire biamono atubanduki lazima tukueleze biamono asibali mogenda tego to mubaro asenseme yo mtandao na namono togotebye semambia bono Diana batutumire chi SMS kagetego chakire ikigocha toche tubuli mu producer ito sinenya alikane tuwabwata chisi misano best 5 twamanyasa abantu baberete semambi yabono abo mwanjito murigeria okugenda gutuma ujume wose orwakarwaga sina bayityo studio 078 marakabere 6 maraka5 na tirinere na bayo moyo so mtandao Facebook no to live na Soko TV YouTube and Soko TV na ndipo tabeto watebekero wikira so mtandao ulio Facebook by the way Innocent na roche ekwerende ito mutanda ito Facebook na YouTube nogende teguska igongo mwanchito muliria no gasene okolega singia nabigemero biri tumugasene go to follow ya tegusakere wikira sense media YouTube ekere go chingire muri bito kwanyara kogo to subscriber nabigo Facebook kwanyara kogo to follow kuri no mwanchito muliria twangwere asiringana rimwa muliria tsukulia rero butameta watebanga wikato cha kemambi ya kirali tuko no musasoko nari tumenyenga ninki tuganiri gukora ingari turiri tukori ya rero ligotebanga obosemia no mogeni onyega kwariganirwa na bakorosio bomenyo buogo koli no nyeta kwariganirwa na bakogenda bunacha kigima gusebu naika kigima yari ngolirora ande no lidase screen yago ligotebanga obosemia no mogenya nega kwariganirwa na bakorosio bomenyi buogo kolende oyeta kwariganirwa na bakogenda bunaika kigima mwanchu muligereri Diana kalegotebanga obosemia no mogeni onyega kwariganirwa nabo akorosio bomenyo buogo onyego komwali bagaberoro lakini onyeta konyoru kwarigania uyukuruko bosemia na anda bakogenda bunaika bukigima semambi yabono mwanchu muligereri tokobolinga ayobo semio bumanyete bokuruko mogeni ochire buogo oisa komwali baga anyore kirugo na bakorosio bomenyo buogo kakobora lende na ande na baikorekana igona ekwa maseli totebi yanko inkyu manyete meaning ose emana yengane yo asemambi yabono ototebi ngo bosemio bubwanyare ko bogo ikabuogo gosomogeni yo ikire buogo kuruko mosemia uikaransire kwa mwire libaga omotegerere
na bakorosio omenya asore lakini ekera kwa mukaniri nga ya iga kirugo nkeyo na bakogenda emaite Diana abantu bonsi piense nje bunamanyete ase kuru ngane iwe mwamu nelinga nabo chinga kichindoragani gotaka gotebya omuntu nga ebintu bireiga kakora tatageti boigo abitiririe njiriri ya ige kuregenete yako bumuchando sana inse gegendete gunchuriri ayonye kogendete gutigara abwa sere ryo no bwato muchando inyora nga babo mugaka atuya agabaga utiro umuriro barangirania umukutano matukabono ni gisimi chigwako tware gisimi chi SMS yakabera matuka mange tutakamanyire bagacha bakaleta nga rero umuntu abagwakire video asaikaransite nande ogatebinga tukwana tukuligirania video lakini video nero ngo itumeka muri bubi okonyora kireta ikota imuntu ngantagete gokorora lakini rene innocent kero umuntu atete gokorora mbo ya chinga gichinde na areji video njiri ndonge lakini nende nabo ngo konyera se salamu asama kwani amakwani konyera na kero tegito oerese genta sobwagale koko na okora design koko na okora design mnaona okora iga okay lakini rende ekero goteba gutumeka bobe mbali bago abachege ndatebe ana bantu metemba bwekaini chimbu nchiro ntagite next time umajito muligira tukwanere chimbu cyo gwakesimi machiko narako bwatiwa itanga nibeke credit inere mbu ntanga ninje bunamanyete Prince Jachot mukaya batebe soko bwakire it is Women Crush Wednesday as we remain with the 43 days to the end of the year. Let's thank our Almighty God all the time tuned in Korwa County number 4 county number 4 no arabo agateba nga umwaka buno yarire ni gari tuned in nanda agateba na matuke 43 gaire kibatimba rero ndorera nari ngatigarite Rogers Nyaliki agateba no ari kurwa Amsterdam Netherlands watching live on Soko TV show na Kemi Phyllis Aiden nindoche Aiden iga agateba Diana ntatondigeli mbone igandoche jelio chire nayo kokwa Nigeria tigandara kora Rogers tumaye kwando motimuko gateba nga Ensoko TV ne Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirubo Opande Elvis Opando Mongi na Mochecheli Tunda Green Moikoyo Junior Richon Mayaka Lamek Obubanya Rumbe na Boigo Kaka Junior Echiamani Radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamoli Mugadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi na Boigo agateba agaiga ndoche Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi engenangeni ya Grace Kerandi Dennis Joshua Tirimba Kevason Bosire Mukamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro akurunga George Philip Duke Monyoncho na Boigo Omonyenye na Mwate ya family ingena itambe Bosamaro agateba Nyamira County no ale meyo mu rubelimbu ya mono bwata Jelia gabuti mbogena Jelia no musolibwe sunando mentiro monto ndabu ndoche omusolibwe tsawatebanga watching live corona Kurusit Salams Club na bigo Jelia kibao ba Women Crush Wednesday kurwa ngombo manamba by Rain Kingdom Wikan Soko TV na Diana Ndemo Frida Kirbo Linet na bande my mom Mariana Ongeri kurwa Kanyimbo Mwakiage Village na my lovely daughter Mazdiga Mora na my sisters Everini Rebecca Gladys na Emire na baswati bonsi watu wali mambingi ya mwanchito mulgido nye koroma swati mambia bono kwa gani lidikoligia na inchebu na Diana hako gani lidikoligia Rogers nyeki yaote bano wali miyomoro video kurasi nsemochi ya Amsterdam Netherlands yaote bano watching live Ensoko TV na gati ya balia anyara kago teiba swa somoro video na kubakwani mambia bono tokwira na nina nyari nko basoma mulite kiagana niwo barabangi biya mono mwanchu muligo tatete kwa ndo mutimo komoke tokwira na nigo tokumanya amaya kurwa aiga ase murubiri w'Ensoko bwakire Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire
ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro muroberio bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabanga nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose Kresi migwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Tomoliria nenga kiende nande tuko kuira sensemo ya magia tunyara tuko kumanya agende tukone kiwa imensi ya Kenya na wigo chinse chisko kuri na butame tuko tebanga ningo tuko chaga Cross County ya Kisene County ya Nyamira tunyara tuko kumanya kiagara nonka una butame nando sia somo gusiare onyaraga kwemanya nga ninki kiende tukone kiwa ime yorogongorwa gusi na wigo imensi ya Kenya kuri no manjito molira Togo chagabene Cross County ya Kisii nigo MCA be ward ya Nyamasibi omoske Christopher Nsaga aikiwa aseke gambero ya Kisii bosio wo munachebi na John Yariki abwasasoerwa asama mocho yokongena abantu inganko bayirare asinsemo ya cha Canada asokumanyigwa bunanigo abetiga kuira kibese ekyo kire chiri buchimi emyayemo emeronge 5 na chiminye amo na chiri wisano na ibere kolende tachi ya wikirania eireyo mwachito muliria torara omemsiye bunaberega kungaina abantu abatru betro kwaliganirwa no musakito wikiref orenge magega yo mwe musibe ward ya Nyamasibi omoske Christopher Nsaga kubeko byara bwigoro nababusobo botuki ono litikulia rero ndiganyaka bagaga kiwase kigambiro gya Kisii asama machabere yoko bangaina eliko baliana ni abasubati babere asiri tamelio gachi ishiringi chiribu MYM na 53 chimya inye egatie chitariki 10 omotinyo kabere omwaka w'ekiriwe na 2022 amana chitariki 19 omotinyo motangani omwaka w'ekiriwe na 2023 abo asa mongenete buna nachiko makonyo mwana Mildred Gakonge ojia sense ya Canada. Christopher umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa kati ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika mahali hapa Chulikani nchi ya Kenya kwa nia ya kulaghai kupokea kwa Mary Gachi shilingi 3,400 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge mpeleka nchi ya Canada. Ukiwa unajua ni uongo. Ni kweli ama si kweli? Kwa iko chitariki 14 omutinyo kane omwaka wa 2023 asatamanyekanete imensi ya Kenya nigo Nsaga amongenete Caroline Gakonge eleko mura chishiringi chiriwe 52 asobongenele buna nigo arachiko mwera Mildred Gakonge sense ya Canada. Ndio udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 katika nchi ya Kenya ukiwa na nia ya kulaghai ulipokea kutoka kwa Caroline Gakonge shilingi 70,000 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge kumpeleka nchi ya Canada, kitu ambacho kilikuwa ni uongo. Ni kweli ama si kweli? Onsaga bono ni gabe goto biara sama machayo na gwikibwa bosio bweke gambero gya Kisii bosibo munachie bina John Nyariki omprosecutor Kiriota Sokelo ni gasababu na Onsaga tabasa kwa gwe bond ekiagara ni gabo batama machamange ayo amubwatarantie asubonganire bunobwo nonyana asabali abange batara mosoera. For the reason that right now as we speak we have received so many complaints concerning the accused person for related offenses of obtaining money by false pretenses,
Ngena boni go Wilkins Ochoki oyoro mwakili oye ameralia yona kwa tabuna no bwene bwa yakwegwa ebonde ekiagera ni garo mwe MCA na igona kana iria gendere kubakorera abamenyi be wadi nyamasibi emirimo. The accused, Your Honor, is a member of County Assembly whose offices are 100 meters from his home. He comes to work dutifully every day so that he is not a fly to the ceiling. Omuna chebina John Nyariki ni ganchira na mangana abonsi abokolende ni gamwa ebondi echiribu emyeyemo amone cash bill echiringi chiribu M50 abo aseki ekyo kirache kotegererwa buya asitariki 12 omutinyo 12 omwaka wa 2025. If at all the numerous similar complaints, they ought to be investigated and charges preferred against the accused. As for this matter, based on the charges on record, the accused is granted a bond of 100,000 shillings with one surety, or a cash bill of 50,000 shillings with one contract person. Mentioned 4th December, year 2017. Onsaga ni gaigolerwa magigayo kwa kane cash bill echiringi chiribu M50 na bond echiringi chiribu emyeyemo kolende na ndobe ko biara na babisa botuki isiko ya magache kigambere kya Kisi na koirwa asegeta seni kibonya nyimbo gya Kisi Central abwase naende arachi kwigorura mu machande yobonganeria bonga buno obwo ginko reporteria Ensoko TV kurwa igaso katikati wo mochibo songo e county ya Kisi ireteriane Wycliffe Orenge. Mwachumuligeli togotigana na roboti oruo rwa Wycliffe Orenge nigotoko soana ndese county ya Kisi asumulikyo itopethel bachini agatotebinge kyombeke moni go Kenya bage goika ase abasibo basibirali Kisi prisons na kobairera igatiye bintu biri bakonyara ko baba gotumeka asubugima bwabo na namono kuba esegete kyombekyo nigo Kenya bage goika sensemeyo na elietalia nigo gikurunganya sogota ekyombeke kurunganya sogota nigo giachete sensemeyo na ndine kyombeke tali ege serikali tigatora igwango una Bethel yanyara tukaba kubwati kyombekyo no bokonyi Kenya bage kurugucha sabasi Kyombekemo gitarigie serikali Kenya sogota nigo mbasorero kyabatarira basibwa asejerene ya Kisi eri gusanga na kubasira sokuba ogusirwa ko bintu ebiba gutumeka sobugima bwabo bwakira ritoko unencheremo yokwirania koboko gocha sebalia batari kwenyara togasiki permission yokoleta chindagera togate uchindagera njiri gocha gento turarete ne bintu bigotumeka muna chisabuni chitissue na kende turarore kenteke na masabo twareta korwase gurubu yaito na obokonyi ebintu bike byo gotumeka una chisabuni ne chitissue igo twairane iringa biyamono asenge nchiyo gotwaregani okwanekerekyo niko bakokire mirimo yo gonchire chimbwa yabero yakorekana sabasibwabo asabange bagonchire chimbwa chinga kibako igurura maiga yo gokorege sibo kyabo igatwago getigunga tigatoche igaiga asenge njo yega asingi yego korekana kurwase echera yaito igaiga abantu bakire igaiga batumanyete igabago chaiga linka bara abantu barabaya abande babaira barandi abande bare masonary carpenters ega asiengia Wigo niko batebire kyombekyo niga kerwete asukuru gusira sabantu bare no kugania wetera semibuko yabo asebaro koboria gocha sebyombe bingamunebyo kubwatesyo mokyo yo wogosira balia bare no kugania nigo nko basegeta ebyombe biri binde byonsi bireisiko tubwatirane gokonya abantu bona abayega asengenjo na mbabwato kugania okonge turuntu tunyako batuko bako nanyana niko baburire gosirwa asogwikira nimirimo ingabune yiga ase bamuburire mugabana bwe county ya Kisi Muske Paul Simbarati komerana barabo eri gusanga cinchira cyoko bayikera abanke abo twigwitorro murayo ito simba tumwana ntulingani elimo nando montera ntu wacha korra abana ba minto bare maiga nabo bisabara barabaya nabo twigwetenga na intu tonyore simbo tumukwanira ngo ntumukwana alitwa mukwaneti atote nandi mubango kyabwate asomo gusita boigo ntonyore ti de oyo tenete lakini o deputy otwando revia very professionally with a lot of hospitality and we will be continuing to come here akorengana no mukonyi wo mutenirwe kigamberekyo waningo Abraham nigo boigo ariganire bonsi bale no kugania kugosira asata bina chinsemecho nigo chabakonyira bange gonchoriria. Ningependa kuwahimiza tu kama kuna vikundi vingine huko nje ambavyo vingependa kututembelea na kukumbuka kuwa hata wale ambao wamefungwa bado ni binadamu
na mwisho wa kifungo itabidi warudi huko kwa raia waendelee na kazi zao. Baada ya kifungo kuna marekebisho, kuna masomo, watu wanatoka kama ni mafundi, wahubiri, wanaweza kujenga nyumba. Tunaomba tu community huko nje iwapokee, iwakaribishe ili waweze kuachana na mambo ya uhalifu na wakuwe wananchi wazuri, wa contribute na wachangie sana katika uchumi wa taifa letu. Kuripoteria Ensoko TV kuroigasi kambere kenene gya Kisii, kaunti ya Kisii, Nchempethuel Machin. Manjito maligiria tugutukana noroboti urwo na ikase county ya Nyamira nigoboni gatie yabagaka kure bunge aborabo baragire ebya bokongwe byara guciase aba MCA be county ya Nyamira asoko be komuswada yoko murusia bisyo mugabana be county yo aseba batebiri batugo bosoku kolende baganye chingake chia obocholi nabayigo abocingaki baba boline kwene kyabona kunyara bale babwikirania amaganyo y'abananchi. Manjito maligiria turatigera egati yechinkwana cyabagakaywo chingaki bakorage byara guciase aba MCA be county ya Nyamira. I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimoni Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office. Ekero ebunge ya Nyamira wetera omokarani Diukio Nyari baraliria gochia gosangereria birengererio ichume ya iga igoro yo muswada bukumurusia omugabano Nyamira Moskamos Nyaribo wetere bunge igo chinsemo ao tirache kuru ebirengererio ase sub county ya Borabu nigo barache gokorera ase hor ya Nyansiongo CDF ekere sub county ya Nyamira North barakorera bisio mu MCA wekerenyo Nyamira South barakora samagacho ye bunge Masaba North barakora obisi yo mu MCA Ogesima ekero ase sub county ya Manga barakore Kemera service yo mu MCA igegati yabagaka korwa Nyangono ase wodi ya Mekenene bunge ya Borabu basabire ya MCA batige korusio mu Governor Nyaribo eria koreri tengoria ekonyora ngeiri yare gotebia bagusi baito itongo no gaywa mware ko irangora na gotware ko bugaywa obai musie ba Nyamira mwaretire obosoku nande mwaretire amangana atari amaya agocha gotokurira Nyamira mukareta impeachment entangani mukarete ya kabiri mwaretire ya gatatu obo maene bwa mangana igo mutegete tusamuri bando twasimegete mugondo egekwera tukuburugera togese mwamotemire kumutuguta timanyiti mboko ngukia bwate na imwe aba MCA tafadhali kamuranche mutagwanja mwire maguru make ekebindi yatabukire getabuke buya igo mukanye mugosere mwe mweseri round ende nani yali batigaro aba MCA ira mangana ya ngora nande takungainana nande takwangana komure yamo ono nonye no mukikomenyete buo abana bachake obutirigo ryuka okubatebiti bari gwanja bono igoturuche ng'omuchio ituri kobogia bagukwana ekerekio nigo baragire bokongwa ba MCA asokoreta chisegi kirengaki egento kiagerire Nyamira yairandira amagendero magega Nyamira yatoirwo bwoba utagocokia mugabano itu ya swali ya tatu ekenege kone no yena mungwano itoyo usuka guchia ekero kia igoro mu speaker igakwana bono segiterie ko be Nyamira kurwo munuoye wona ndega to ukire to kuna na ende nkobeka bale kuchikusinyalibo nebikone sana batokorera amagenderero bono magenderero ki nonye n'abarimu bagosomia base gukora siasa esogosomia igo makorangereri ng'abana abumbaite bori niga ekerekio baereirenga mugabana Nyaribo nigo konyora gorebira gitabyo korosia chipara egento bakweranga nyorega gochigoto mwanka emereme yo nigo erache koria amatuka abeira make bono nchigotendo chokorire asa gokorera niga chitura gite cha toreteire turaheta
constituency chinde gweta bose chi county chinde chitura kitechi hamosi aretire Stephen Nyarikie Mbonde, Ensoko TV, Borabu, county ya Nyamira. Wancho muligereri noroboti oruvu na Steve Nyarikie Mbonde atotebiri abagaka bunoroche Diana. Bonsi nimbabwate chimbuche. Domo gakoyo mondo che amakwani alingo chanara aruga iga. Nyigwete kebatiago ntebi nigwete rero munatebire ngaitongo nogaya nenjera nere kebatiali tebairaniria lakini nde Nyamire yaitone nogaya likoba nogaywa ateba nogaywa lakini nogaya bago chabali teba lakini nchembuli sokoro yakare na inche gente kegongereirie gagenderekere barbecue yaye wino mwana moke tagonyara go baga challenge abantu bamite wise kurigereria Diana county ya Nyamira korekana ngo muchando noro monene keroro cyabaga kabali batenenire na baro batebirire ndenga yaya kore emirimo tigamanga mange takona kolendo osoku egati ebintu biri bakonyara koba bako beka bosio mbiri batebanga umugabana niga akora ibintere bwika dende tutagete tochitoro muswado yakero cha kubacha gwikaransa nkibarakwana na namono rende tugenete nga abamenyi benseme ibono bachakire kuru birengereri byabo biritwale goteba litkuliri na roche mwagambete ne mbunde ya maseyemo kwale kumubuli agatebyo birengereri byabamenyi banyamira na biye birende byarorekanire asenseme tokagenda busyu mwanchu muligereri nakuika asensemo ye kirukwe kenyoro asabona abalimi bakale gwesokia na namono bakale kwamereria kili bagateba ng'abanya committee bali baete chinguru nigo baoni enyombe yemo nobuli mobo mubuli asenseme ya gesunsa bakale goteba nigo bagenda mamincha na ebi abalimi abo ekawa bagateba nga abalimi abeke wandekyo nigo bachete konyora nga abanya committee abo baonirie ebintu bire ebia byabalimi abo na namona gento ba rokirin bagateba nga nigo bone bwenerete baira nichibesa na namono ubuli mubu boniri bonyari ko babukoirana ochia asabali Bethel machine na bwato roboti buru kubwatia amanganayo na namono tutakire kumanya nsemo yabanya committee abura kinti turaigwa kibethel machine yagotatera Baremi beke wanda gikawa ya Kinyoro egotoke mewodi ya Bugiakumu ebungia bonchari county ya Kisii niko beso credit kuria rero asigikarukia bende ime yeke wande kikegotoka chinsemo chagisonso asoko emurungania igoro ya committee ya tenrete wande kyo asoko ni ndemero yeke wande kyo nabo igoho enyomba yabo egotoka imemo chobosongo abo asebataba manyetie Kenyoro Farmers Cooperative Society kubwatia mune bintu bya Kenyoro bya beire mishandled chinyomba ya oni go town obole mubwao ni guchipisi ga igamuna totenenega no monto yo murule maega oiro bole mubobwensi muna koti ya moiro ko kumatoke ondali abali minigo batebire igasobomo aba bachite bagaiti koti ni galia bira barabukumanyanga koti ya irondali obolemo mboyo bonchali na mboyo Kenyoro ondali agotacha balia aete chibesa genda babwatie bamwira ndi chibesa chiae obolemo obo chisokoro chetu no chankorete kawa sokoro yana chose bomwega enamba yaye muna baba ararete nero no intu abanyene tokoretera chikaguga nero togotumia kori chibesa intu abanyene ntu arangire tukere binsere bigokorwa twaigure muna baisaranste bagakorobokora twaigure muna bakorete bakari chibesa twaigure muna bakore chibesa chigutumia kweyaga chemechi yabo otokobate bintu muna abale minto bwate mechando chibesa kibarige tienjera bakachinyora echine chiabo lakini ubole mubokoni kubwa Kenyoro mboyo gabokoni gwa amina ukwana nabarikekerekyo maiga yogo karekyo no robotindi nigo abarimi nabatenere abo banyako bakwera nigo baganetie chibesa echichone tugwe enyombe yo nabigo enemere yo teligo chikoni wa kigima intwe ne committee eri mwachorete ya oversight igo twachire gaiga nabaremi kubwatiria oboremo bobweito nigo tokubwatiria sengenjo ntubwati ncherende tokonyora bese kurwa ndonsi utatigo oboremi bono nakie kogera twachira egera tubwatirie serikali tubwatesie tonyore egera tochaka koira chikagu cheito to ekiara no nabagotire no bakonyora kurwa nchira teyo otogoteba iga tochake ne former Germany uri orengo abutu atebire barusigu barangirani
abantu bari executive kianda barangirani barangiri osozi barangiri omonyene kibesa bamuiranira kibesa kiaye intu muna abantu ba Kenyoro muna abantu ba Bonchari constituency ntori tiyare gochigodai gwe bintu totamanyeti ntori tiyare koni obole mobo na bwa abana baito ba mambia tubwata future na barobu toraga che institution iga ekonya abantu baito ba Bonchari ekonya abantu baito ba Kisii county niko mono baisokire na kuburia serikali wesona nigati na kugaya nengani ya sobwango eri manyara ko babakonyoro bwende mero yabo ande to gosabe serikali ekaro ya irwa mangana muna ya makongu bashugulika sobwango era bakonya balimi baito bagendera kolegasi. Kwa hivyo tunaomba serikali muone vile wakulima wanasikia bibaya, musije mkawache chambo likatendeka mkuje kusema mkujua. Tumesema katika ofisi za serikali Oversight Committee ambayo inaongozwa na chairman wetu Charles Rwanga, kila ofisi yoyote ametoa rambilambe za wakulima na shida ya wakulima. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iungane na sisi. Sisi hatuna vita na mtu. Serikali iungane na sisi ipate haki ya mkulima. Mkulima arudishiwe mali yake kwa njia inaofaa. Ripotiria Ensoko TV kuroiga gesonso ebunge ya Bonchari county ya Kisii nchini Kongoro kwa Pethuel Machin. Manjito moriria tugotigana na roboturu musakito Pethuel Machin nigotoika gwikasi nsemo chenyamaya asomorwaneria sewodi yo henyamaya kurase kiama ya CCK chama cha kazi ya Muske Richard Munyancha esokirie na kurage byara gocha segati ya barwaneria bakagere kogole ibande kurase abananchi bechinseme cho mutwe yobochori oboke obo bogochi kolekana stariki ya 20 na isano ibere chinga kyaboliri abananchi gusaba menyi bechinseme cho kwene kyabuna tibali gwanchira na kugorwa nabayigoniga ababolire enkige kogera bakoni ibande byabo libagabaganira gochora omurayi olyo batayitemo jito muriria roboti rwa betero kwariganira no musakito Steven Yarikembole tonyar kurase studio ya kabiri ya sama leta ngo kona ne Richard Munyanja gwagiranya sayembu yamono singe nyama tuko turoche na ndengo ra kare urubono mpaka litiko election tubata matuko kianda twatale bya ndoraro aseye ndeons ingeri abantu mbaro abo boire baganya gure ibande byabantu twase toko ba strong warning nga kora kibande kyomuntu tana no burayi bw'omuntu kwawara asenge njura enya sawo kurwana ndabantu bamanyire bintu twente ko bakolera ndabantu bacholiro burayi bo abacholiro murayi gene tukobaganyete erinde baje utipitisha murayi bonemo bona ngeri ngote byabanyamaye nyasawo baire engakieno nere mosoke mwechoro murayi muntu tayo waje ko batena choranyagete gose choranyagete enenga kieno inumwe kabanyene ase obongaini bwino no manyi bwino mogoswege tutale sina saba mambia wachoro murayi ulia orao kolegasi unabona nyama yetu ndo maetenga chindo chando etasba kunywa manje ne chimbechire chipara ne chimbechire birasi BCD mbio ikokonyoro umwana otara kurunye bite tulubani mpaka gesieri omwana ochake sukuru eyere gasi ngo ngwa sabana ba otara chikiro mtachinyinge ochikolike service ya ICD classes ya abantu bonsi nende yo osemeri ainaronda abatebye kera chinyaki chekire muntu abasiko bagosa tumaetengwe tana bale chinyomba bakubule ibande beno tiawanja na koni obo uhuru yawo kera zwa democratic lighting nayo wendo chiwake kura okomweke bande ikokobunire chinguru chao choso ko chiwake kibande na bali bagonya komyoka bunaho twagolere Munyanja ose Munyanja into support Munyanja nonde les na ndi ninje na mwete ko boli burayi na ndi muntu teyongone liburayi na ndabantu mbamaite nonde na ndi tegonya ko ba propaganda ete buna na oniri na support nyegete onya na support lyo muntu ngoja wasi support yo muntu je nonda series onya kwarole yakole mere njo support Munyanja chikambe jibeje serikali ne opposition mugonya komyoka tugotigana na yukuru asensemo ya Nyamaya nande nigo tugotigara ase county ya Nyamira ase kyombeke moge segetalige serikali gekurunga light for the world yekubwaterana na county ya Nyamira giatwalira maigeli gochia sabasae na nomono asabakali gotebanga abasaba bwate myake 15 wike myake 35 nigo babwenete gwesoki bali bwatoborema libanyara kwa bakonyoro gusira kurwa ase ebyombe aime county yu na nomono kubwatekana no mubaro bwo mwaka bwikiri bubere na 19 uyo kolekanete nigo county ya Nyamira ya nyorekanete gutwara abantu bwatoborema bale chiribu emerongebe mwancho muligereri tigatwigwange kyombe kiyo ikurunga light for the world na kikugwatira ne county ya Nyamira nkiya nyartiko bakigukwana igoro yabali bwabwato oborema
Yesa muleta go weekly photo Nyakundi. Setongu sigega Nyamira, ngurwa sema ya Miriri, sigega Nyamira county. Lero toja se county Nyamira asenje okwana mangana ya oborema ase songo dodanga mwana disability. Ningenchere ne sengenche aiga se ya Kenya. Anene monongora tringa ndo watu mambanya kwa konyeka nitakire okonyeka. Na sego light for the world ine shirika liodi na mwana okonya abantu bagwate michando au ye ya chira Nyamira bota ne county government ya Nyamira but we work together to ensure the person with disability ba konyekere ndo what program au to chakwanza watu makomunya kwanza 2026 to 2027 jiko emu okonya abantu baito bagwate michando au yokorema ebe no barimo bwa tubongo barimo bwa physical na barimo bondo once ina yote abantu with especially abana bari miaka between 18 na 35 who are the youths yote meko encourage batch by enroll in this program runs from next year January in the bakonyeka with a program. Currently abantu banyamira babatu barima as per the census year 2019 bare abantu angichilwe marongevere nego kuri asa Marieta Nenguruku Christine Kerubo ngurwe wodi yekerenyo korwa organization radio lero ninde no mugoko twarenge Nyamira a training ya inclusivity egangene ne yo murobeli yoyo no koranga abasaye baro no bolema buchakire emyaka 15 mpaka emyaka 35 osarubaine nkonyora bali obokonyi bwa kifedha injira bara bakwegendera liboka abanyene egera abantu baito barwe esobo sabereri abantu baito barwe esoko bakigurube esa abantu bande abantu baito yendo na ba encourage ngelinga umwana twaro bolema especially ebe no mwana omunyaruko ebe no mumura ebe no musaye digato sibuke ko twaro bolema tali makwa abantu twekene bakirenga no makwa bosine gukora gerere digato nda abantu baito isiko bapime bamanyu there is always a way abantu bakwa system yanga twakonyeka yende ketanga twakolire twaetiriri chiko ya Disability Act Nyamira County mononto chiko sensitize abantu baito ningi kera seri chikerio na kiri bolenda obosibole na mangana mange bore ya abamenyete no bolema inakuwa vizuri. Mwanjito morigeria togosika motwe na gutigara se county ya Kisii ni ekiome gia Progressive Nurses Association yatwaletwo kumerana ase county ya Kisii esamagacho akisi etc basibaho betaba gukwanira n'abararia mu basoyo nigo Mike Nyongesa oyoro moteneri bw'ekiome kyo atebire buna ekiome kyo ngikwenekia kubwatokekera maigerio gochia saba Teresa bonsi mensi ya Kenya ili bagendere kubwatuka obokonyi gochia ase abananchi omajito morigeria tonyoro robotura senchira bene robetero kwaligano no masakito Wycliffe Barenge. We are an association, a professional body, and our main agenda in healthcare is to ensure that nurses provide quality of care. And for this to happen, is that nurses must gain skills and competencies to be able to perform at their maximum to serve our clientele and to serve our patients. Now, why we are here in this case is that we have an annual scientific conference. And the annual scientific conference talks about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. Things have not remained constant. Things have become dynamic. New diseases, like recently we had COVID-19, they are coming on board. And so the training, the education nurses go through must be aligned to what is going on. So we have this discussion here. And number two, when there are changes in the healthcare in terms of diseases, in terms of conditions, then we must also change the tact on our practice. We must improve and have newer ways looking at the horizon for us to be able to have relevant practice, quality practice that will be able to meet the needs of our clients and the needs of our patients. So our discussion here in this conference is about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. We have global scholars here in this conference. We have local scholars in this conference who wants to share
to this conference the best practices that we have, the changes that we have based on research, what is working, what is not working. And this also informs our schools. That's the middle level and the higher institution of learning. Na omwancho murigereri moraibense Dr. William Ruto litukolyankyo chitariki 20 nachiko bagagotwara igikaro kya bene ase bunge nene annemona ase jibunge ye senate neli enene chiko chikoba chiko ikaranse se bikare bimo lyanyara ko bagakwanira ense ya Kenya gati ebintu biri moraibense ara chiko bagakwanira gose biri bikagira ara chiko bagakwanira nigoro yobulendi meyense ya Kenya nabo igwanyara ko bagakwanira ubu amate gati ense ya Kenya ni chinse jiritwetanaine igone ngane ganyereire ase litukolya mambi tonyara ko batokoranga kikeliyo murai wense arabega gukwana horoboturu tigaturaro igunga amaliga ninga kiale ngakyo murai wense achikobaga gukwana n'abakenya kwitira ase bungenene. Honorable members, our communication on the State of the Nation address to Parliament by His Excellency the President of the Republic. Honorable members, Standing Order 42.1 relating to messages from the President provides that the Speaker, and I quote, shall read to the House any message from the President delivered to the Speaker for communication to the House. In this regard, I wish to inform the House that I received a message from His Excellency the President conveying that he intends to deliver the 13th State of the Nation Address 2025 to Parliament pursuant to Article 132.1 of the Constitution on Thursday, 20th November 2025. Honorable members, Article 132.1b and C of the Constitution states, and I quote, the President shall address a special sitting of Parliament once every year and may address Parliament at any other time. C, once every year, report in an address to the nation on all the measures taken and progress achieved in the realization of the national values referred to in Article 10 of the Constitution. 2, publish in the Gazette the details of the measures and progress under subparagraph 1. And 3, submit a report for debate to the National Assembly on the progress made in fulfilling the international obligations of the Republic. Honorable members, in accordance with the above provisions of the Constitution and Standing Order 22.2, I wish to notify all members that a special sitting of Parliament will take place on Thursday, 20th November 2025 at 2:30 p.m. in the National Assembly Main Chamber Parliament buildings. A notification of the special sitting has since been published in the Kenya Gazette, notice number 16519 of 12th November 2025, and indeed, as also notified by way of a newspaper notification published on 12th November 2025, for the information of members and the general public. I am aware that the offices of the clerks of the Houses of Parliament have commenced preparations for the day, and further logistical details will be communicated to members in due course. I thank you. Bia kigimo mwanchumulili gwikira butu akumanyiri ali agendete gukorekana kurwa se chinsemo ao nabuna butambe togotebya baliki baitoni go babuliti chibuse kibale asebara libanyara kwa bakumanya Diana murai wense ngucyari gukwana na bakenya gwetira se bungenene ngikilia yo ligerete ara chigotatebu na bakenya obulendi bwito ntoro cha Tanzania aba Uganda bagendete gotebanga nintu toko gaserelio mulembese chinsi cyabo keroro che Nicholas oyo barukwa experts boko bokorobekana umurai Museveni natebanga natagitanya olenseme ya moye nyancha ito ya Indian Ocean nabo igonoro che Tanzania Mama Suluhu natebetenga nabamate bagocha basokire basalirio mulembese nseyo abaraya ubechinse bakwanira I hope president nechikoba gukwanira egatie bintu binebyo ekera chikoba gakonyora libaga na gukwana n'abakenya kurwa ase bungenene na anene mono bintu binde mbiyo binene turabe tuchikukwanira because amagana ndara kwanira maybe na arakwanira transition ya CBC senior secondary school na nsachinde na barakwanire ngakitondete gokori chiribusani chibateba chibe enotie ya mona jibe chitimba tuse nchikwanira egiskuru ekyongona naroche abana inchi nabegigati abarai bakomatiyera buno muraya agagwesokia
erinde na lirende nya enganira nyareke okore kana tumanye ngono bo nabara yabara serikali usina abantu abakolento mugaka yo mante tinga ntuchiro konkona tuchitebe jiskuru chikuru kunga chiembeo chitaiyo chiskuru chiembeo ngaiteringaneri nerigia chiembeo kiagarati chiyo rakini chibeza ngo bwatukuchiri atetega tiga tuchitebe jiskuru embeo nindo chogembo Frederick Ateba. Good morning from Nakuru, massive, well represented live ensoko bwakire buya mono asa agateba naenda tutuligire makisena ne mambiengia nigo imbaligeretie kurwaiga South Sea agateba you are loud and clear buya mono na intu twatebire buya mono mugaga nara okuruku Anthony Ragoli agateba muibuli Anthony Ragoli na Jenny Nyabate from Kenyatta University agateba pamoja Victor Mondo, Dennis Kerandi, Lydia Nyaboke, Rogers Nyariki, Amos Kamori, Evelyn Mugunde, Frida Nyabonyi, Paris Elijah, Omongina Mocheche, Omwana Zilizopendwa Atambo, Enoch Nyambane, Joshua Nsongo, Fred Nyandieka, Thomas Makuli, Salome Kemunto, Salome Kemunto Onyoni, Sheila Kemunto, Doris Nyagaka, Joshua Mbuya, Lamek Obuba na Kalebu Rasugu, Masai mwenyewe, Mokogoti Onyangalesi, Litunda Green ngagerete na lili atetegateba na Lameke Obuba, Florence Soe, Mary Mora na boigo agateba Simekanyanga, Toto Lakisi na Songiri, Isaac Nyagiro na boigo Agostino Nyaruli Gideon. Biyamono uyu no omongwano yoyo mokurukunga Anthony Ragoli, muibuli Anthony Ragoli nere nyaraka bakurwa ayua maiga USM biyabono. Mwancho muligerali tuanyara kwa bato kumanyalia agenda tekokorekana agenda gutubwati ase mitandao yaitu ase email ya Facebook na gutubwati bune Nsoko TV na boigo kogenda ase nambeli yaitu ye studio nyara kwa tutumire ejumbe yago Diana namba ye studio nabo ko batebi tonyara kwa batoko endo mutimo gutoko irana baso ase mu ikigazeti mwanjito muligiria tutaraenda ase email ye mutimo komo keigo ndasoma ujumbe ya mauteba wawe Nsoko TV bwakiribia na my brother Innocent from home na my sister I really love your shows. God bless you so much. Nasalimia watu wote wa nyumbani from Nyansimwamu and Chobiri. Watu tuamke tujitume. Dickson Ombuna from Imara. Dickson Ombuna. Biyamano murumi ntone igule kurwa sensemei. Indo chega iga kerana kana tabire togendo mutibuko yo mukuru kuga nga Evans Enoch Makori ana konyangu murangelia Evans Enoch Makori agateba no arime yomurubelia agateba nigo agendete gutuligereria asenchire wekera togendo mutimo ko tokoirana taso ase chigazeti Eje Nsoko TV oboroso bumugusi obutini no bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu
ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyugusyalire bimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine cyogukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni baramalyogo yogukenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 Amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV uboroso umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PA system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi, katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende onsora kurubulimi obiyoke enyolere libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero nechikolina obulimi tiskuru nobotigi kumerwa mati bone ngombe yenga Gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kama kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamara ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi.
nuganitie printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyorech machine ao chigutumekasi chobese na bwega chinsemo chobonchoreria rigurito neriokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakire simi ase namba 0700259909 ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondi ferpo ngoira sama go wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwanchumo ligareria bwe Nsoko TV oboroso bumugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa yama yakorwe Nsoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwe litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwe county chonsi emirongene na isano na ibere Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi. bwe Nsoko bwa Kiribono togosaba sense mu y'ekigazeti tukumanye ali ase ekigazeti na asa maboko itonto bwate ekigazeti nchego bwate gazeti ya The Standard Diana gazeti kyo bwata Soko boko kwa mambia leo Nencho wajito magiria bwate gazeti ya The Daily Nation na ndengo gitinga emiganire gali tukuria lero nigere menene tunyara togosangana na bako kumanyeria ase gazeti ya The Daily Nation wancho muligereri sense meliende yoko boko gwoko limaegalia sense melie kenuchi na rorole sesimi kwa neli italia manjo muligereri ende nimambiende kwa karanga jamano kwa nyalira koba tonyalira koba tukumira na ende litukeliga no eto gwate mechando hawa innocent chando nero ya buchire Wana kitoko be kuchigo dignane lakini twara ira na maega gaki mwachira politics mono lero kara kunero mupira mtunturaga da politics ritangani ekerogo chicha iga eikiria eritete na ringi na MC Nyaro Nyansi nabo igone kerentane officially bagantebye ne school kera bantete ne school Diana bagantebye nchene principal tenene de tekirasi eke nonyenge bati nonyechinga kichinde ko matende ngerali ya macho igwera mwana nara erons nyete pio mwancho muligereri akogenda chitaro chiayo irana ndoche so mwaka gocha limo ngayikonya tatuli kangana kwana lakini elina chire nama ntubwata da igobona mupiro inaye wate igotote mupiro inaye wachite kwali gani mabembe nama amabebe ama kwerende lilioko gachubuka kitokoro koko gachwa sekiosi amayanda amayanda nama
Na mabembe gose. Nayo gwachire totebia gwachire. Nayo metekyo. Tuli go kwaebereria totebia. Mwancho muligere bunuligere tia screen yago timu ya Harambee Stars niyo yage tuchigoli sana isatu asilige na liesagero ne timu ya Senegal sekeminano kelio kurwanira kiliote abanga nego solio bosani yarengi international FIFA friendly yago soletigwe na namone timu ye kanyara kabage goikurwa chigoli sana isatu nigorense yomo coach okurukunga Ben Makadi naboigo bakubwatira na chwe iteba ngagete no achiete kwigeria timu iyo tenga kiche ikira pani Makadi abana tabo gulichukuni cha yaenda soba South Africa ndokonya kuumia shabiki ndiye anaumia hii ni ujuma gete gwatebe timu nayo wachite ku prepare lakini rende nane muntu pani Makadi na matendo gwate segi Tanzania bobe yukibona togote nkioro cyo togocha bataya ba Tanzania chwea agenda matukayo spianga ko amaikuirana na Harambee Stars amaikuirana nandi anyorete zero yani umete nga ne timu ya Harambee Stars na achiete ku prepare ngoma na ndio kwa preparation ijisaine chwea lakini wono inuma tekende ke moroche chwe mama yatenga tuira ba Tanzania content yoko turamo mutinyu muki nane lakini nje muntu taliko be kuchigolisa to timbu ya timo chando inje timbu ya timo chando konyonsi kuchigoli 8 liswali ngoboli neli naye wachete ko prepare timu imwe ari kubwatira na Makadi no isanegete na machibu imwe atoleterete gekoera no gwante betio kogenda no rocha machibu gabu go sena make no bwate kwende bono ga no ndaje rutumia ri etalirio na rete gutumia ege susuro gosenge ugoikorwa nane tata nane 1 2 3 4 ngaete tekika ya 48 kwenye chianyule sana aya mwancho muligere Nicholas Jackson nabegete goli Sadio Mane nabegete Ndiaye nabegete Diouf nabegete actually nige ntokoligereria mbaya akabeka Seki akabeka chigoli sana isato se ya Kenya yage tu asegosoli yobusani ne timu ya Senegal chigoli sana isato nigo egosoli yagosoli tigu asigete nga Madan Stadium toro ya ataki koligere inde nkwana yo munyakirogo asani akwane tenkagerete igoro ya egosoli yo koligere inde nkwana nera kwanete FKF nabongagerete nga tegokiri na machibu ayo abana kwa tumeteba bagaba baregetigo kwako mupira munda akora Sadio Mane oshikorastuka yo no li Sadio Mane chigoli nane tata chigoli sana isato no ndwari kuira na Harambee Stars okay igotora ege na timu ye na ande nero gwante bikwa begiro mukioro kwegena anje naruro riri gwachira bono Tiganti gala na Harambee Stars rocha basao kolibia mpabo gati at break norocha corre kana budu beture hat broken mwancho muligeli tutara so sense mwechi go solide amini sense mwechi gazeti na raitwali kora kumanyinga nigo bali etechigoli isano isato kere timu yago soletie ntunde ntangani first half yakonya yagiru chigoli isano nembo togende se gazeti ya The Standard lakini timati osechwe kebatio nyole chigazeti chion story algili chi headline ase chigazeti au tumaya kogenda bosio ase gazeti ya The Standard igaigo umugani mo tangani igaiga nigo babwate umugano kali gotebanga nigo sogetigwe ne egazeti ya mikurunga New York Times ya sioleti ekale gotebanga slave trade billions bali bakale konya bakaba bakoira abakenya ase chinse chesiko kiliko tebekananga na bebwe kaine gesusurukeria kera tuabwata abantu bachetega yo tugambira bulende bakurukunga colonizers asaba Kenya bakale ko baba kogenda ase chinse chesiko lakini kiliko tebekana bali babwate umulie gose bali babwate emeli yo kunyara ko baba koira abakenya abwase chinse chesiko nigo bakale koros chibes chinyinge ekera abakenya bali abanyene bakunyara ko bakogenda ase chinse chesiko utali konyora kende bate bachibese chingundo kerwate banga amachiko yo bokorerie ebakorie meremo immense ya Kenya niga onchukire na bono iga aonchukire na konyara ko baga gokonya bali bale sense meli ya kisiasa nigo bateba ense ya Kenya abasubati baye bali aba mama lero mukuruga women
niko bakare ko bakoirwa ase chinse chesiko anamono chiri chibate bachiabo arabu ase bakare ko bakoligwe gasi na gutumegwa bube na anamono asiboni bate bango nigo obutukibwa orokiri buna umurai bwense Dr. William Ruto serikali yaye libaga lyokonyara ko bali kolenda abakoli emeremo bali begenga nigo boni go moncho muligereri nigo babwate omuchando gose bakare ko bakonyora omuchando ase chinse mechi na bakare bate bagaiga indo chechi namba barweto moncho mulira bakuligereri ase screen yago lakini igo on the front page ase bakare goteba nga abakenya asomo Kenya yomo igatie 10 nigo babugate company gose company chiburu chire chiabarayi ba siasa bali 8 ese serikali gose bali batali ase siasa bonega bayigolete company chikoira bakenya isiko nigo bagarate banga abantu bali bakoira abantu isiko gweterese company chiabo batari kyomo Kenya sense libaganire kogenda nigo bakonyara ko bakoyegwa egati yeji shiringi chiribu emia ya 130,000 ndachibakanyara ko bakoyegwa nabo igose bakale bateba uli koirwa ase chinse chisiko gakoyegwa ngeli yo mwali bumutinyi chisiringi 30 chiribu 30 neyemo 31,000 mwancho muligereri nabo konyara ko bagakora umugano yingo yobwatinde ko ikase page ya 5 ase bakale koyerera buna abakenya bakale ko bakoirwa ase chinse chisiko na nimuna bakamenyete abwo nabo koligereri ora abanyaruka buna bagendete kuigerirwa maegerio bakale kogenda ase chinse chisiko Women Crash Wednesday no mugano Diana ngo sawatororo tatebinga what does it mean nkimine tiko cha sole sawa konene tigana manyuma nchito moligeryanga egazeti ya Today Nation na lirebwate manjito moligeria omugano mutangani nanderinga li mwa mubono ririribogoretie ritsukoria rero kurase gazeti ya Today Nation gotebanga moske Kalonzo Musyoka nabo Rigathi Gachagua nigo bono bataite baunchoreria machiko yekyombe kyobachori ne chimbebe kya IEBC asaba gote babuna nigo bataita machika yo abekagonchoreria nabo igo kenege uskigo chiko kolekana kebege kotebe agocha saba na inchi 6 months metienyi 5 nomo obachori butaraika nabo igo egatie bintu bino mwanjito mugere nicho kumanya amonchoreria ali bataita kolekana sekyomekyo negati yebiri barabigire ebyara nabo igo kwani rero muraibwensi ya Kenya ase akuborirwa nekyombe gya Kenya National Commission on Human Rights kwene kyabuna ngochiale go korusia machikalia agokwanira igoro yemitandao kose Cyber Crimes Act tuchikoya kwanira asobwa garo manchito omurigeria se page ya kabere nabigo engane nagote bigoro yogonchoreri chikolia IEBC nigo liraschinsemo chiria chigazeti ya The Daily Nation page ya 4 page ya 5 kuchikutoro soma sobagale nabigo ase page 12 gotebanga bono nigo chifea transport igo chikokina wetera lichikolia beteri wetiwa na NTSA nabigo ase ensemo yechisemi page 10 nigo kwanira igoro ya OU nabigo sosion ase ekyombe nabige gatie ya borke bagatebya sosion oyo beteka gwetigia emeromo mwaka wechiribubere na merongebere naomo 2021 hanyarega koirana abe kago contest kono no manjito maliani gati ya sobwagale ase page 10 gotenga na aliaroro nabigo ase gukwanere goro yo wanchani asomwanchi banyati bakome abanchi babere banyati bakomera naso mtandao kolendo mwanchi oyoromo mura akabaga koibera omunyaruka kibesi kinyinge tokumayibanga omwanchi mokomera na neraso mtandao nabarabenga agatagite koibera some omugano yasobwagale page ya 3 gotebinga ngaki abanchi babere banyati bakomera naso mtandao kolendo mwanchi mumura akabaga koibera omunyaruka 800,000 narayo asegazeti ya Today Nation gote yasobwagale oyo kaibere toyonde omumuro betega koibera omunyaruka 800,000 bateba kera tukulika bali sese korumo muntu teli abali akiri wakonyora muntu lire sese yabeire news basubati garabato ibire tibali kuliko saba karatasi gozo baroke bati akiri agara musacha akolire boyigo igako ba front page lakini nende ne tianchiri sese nende yonsi konyoranga ondega kwanda kuura ondege ntukiaye chweya ntete ko koleta se chigazeti echi lakini
ntarakoreta taite kuna sinini asomugano uyu uri sepeji ya gatano gatatu ya gazeti ya The Standard igoro y'abaswati y'abakenya bakareko babakoirwa sechinsi chisco na kili bakareko teba nigo bakari gutume kubube na anana mono bakari gwitira emechando asabono iga egazeti ya nyariko bagego tebanga nigo bono roboti ururu nyariko baragosoka ne gazeti yiwe kurunga The Kenya Times ese kareko teba abakenya bangi bali sense ya Saudi Arabia nigo bagwika sense yuba nyariko babako yugo mushahara oromoke ne chinga kichinde na babakuli no mushahara obo chi passport chiabo nigo baulire abande bagonyara kwa bagoitwa n'abanene babo bali batenerete nabo iga abande bagaligo bagotigwa asichigastiri bakora chire chingongwa abande bakwerera sense meyo na akeli bagotebe serikali ribagali yo gusaba kunyara kwa bage gusaba serikali ya Saudi Arabia ili nyara kwa bage ko barenda murayibwense kigira chingaki ni garorekanire kogokera kuira abakenya asichinse chisco na namona sikeli bagoteba nigo bono iga murai William Ruto ni gazeti yako moteba ni garo umwana siasa umutenengu nabo igo omukolie obonchoreria nabo igo akiranarte kuru mugano ni gagoteba nga ni gacha kiritense na ase eurogongorwa Africa ni gagatebere ni gari pan Africanist leader lakini ke bagali gotebanga maiga yaye nigo ekare korekadensi ya Kenya bono iga nero ere ase chinse chiri chigendete korra abakoli emirimo baba nemono baswati abagendete konyora emechando ekera bale ense ya Saudi Arabia asikali bagali gotebanga egatiye amate yumurayibwense umunyarokoye n'umuswa n'umunginoye nigo bali bagotebekana bwate chishares chinene ase company yo kunyara kwa bage koligereria mangana yo kuru insurance nabo igo asaba kubwatania mangana mange na gutimbuka gaiga nindo chibagateba no nyana mono gelibwe serikali no nyamba rwetilieta nabo kunyara kwa bago korengera liningo bagateba no nyana ni gabwate company yo koira abanyaruka ase chinse chisco na kili bagateba nga nigo abana siasa bange basoiroro na kunyara kwa bako so ase biasali byo koira abakenya isco asibaro bakare konyora chibes chinyinge bakare kogesa chibes chinyinge kulende bali bakogendoro nigo bagendete gusumbuka mwanchu muligereri nabokoraga abuna begete chibiche cy'abanyaruka bayikaransete nkagereta abande na maigeli bale nabono tukwa nabono mambira bokonyora abande baruri gusi bande baruri chinsebo chinde bakogenda maigeli nande bintu rende nabiro bimbiyo akiri bagotebanga utarata chakwara amanyanga ibintu mbire bigendere toro kururi chi passport kuikorora abande kwanyoranga ningikerikero bono uyo bekira maiso no muwaziri uli otenete abakoli emeremo nande twarocho mu cabinet secretary Alfred Mutua ingakiye mukora linga serikali ya Kenya yanyale akabage konyora amabaga yechigasi chinse chisco igo mwanchu muri na bosoma uligereriga iga ebyombe biri bibwate connection yoko ira abantu isiko na nemana sibakale gotebanga nigo bikore kogesa mono ulio kogenda kali gokora batebanga nobutumwa okunoko ba MBC okunoko ba umusumba chwe nengana yogo kumisana na inde twanyolira ko ba tukwenyora ndo bwate the era of slave trade ose ngakieli bimatiko se kegusiba ko chongonye tayana tironda ngo slave na bo chimbisi abasomba gosomba ne chimbisi bado nabo abasomba chimbizi bali bakore gazi cia nyumba so abasomba is the right word turatumia gaiga kware konyora abantu bari kuyu by force nonya n'abantu bari kuyira abantu bali I'm sure ne king ne chief ngaki cyari gukora politika ko yare bintu mbira bari ko una chigoti chingisha chinyimbe chiogotarira yarenge by force lakini in this era boniga kwenda gukora gasi ngumbu tali crime gosi tali gento kerekebe kero umuntu nkweligeria lakini under which conditions umuntu akwenda ororo chigokora emero twarorira matuka mange sana basubati abange bakorera especially ku Saudi Arabia ba recorded no naga video iga baotabaga ki tokonye twachikoganya the embassy no embassy ya Kenya respond bwangu because gasi yabona ere ibao kora senseli kobeke gale mabuta bande bachikorora umuntu uli baboli inki ekebe bamuira ni pack matana ko uliru passport the embassy of Kenya na bego kolikera liru boso endege oira ne seino
twachikoganya kende ngekoba twachikoganya kuru Kenya gaigarende onye yeikeire igo abantu baito ngochandika bali chinsechi chisiko inki Minister for Foreign Affairs yakora abwanera talikere Foreign Affairs bwense liri rube osamwa keresi amotebi yaya abantu bane mbachandike tabu nkekebe twachikoganya no NSC imigure statement teyo mbono obwasioki bwachire kumbe ebi ni biashara bigendererete ande twarorire even the first family ya toiru ase investigation ya kole tuninga city ya America New York bono gano ugo kuminga asobwanerete gotamera kwanyora na indenga business interest nchiroro ase nana arorire ngaseti yabateba some maids gose baswata lwa akora chigasye nyumba bakabwata namo basoere serikali ya Kenya kubwatekana no goteso kwabo na bintu binde bibe bakorere tu bali chinse chisiko omuntu bwenere tokugambe kinekyo on behalf of Kenyans ne Solicitor General umwakili uli okugambe bina ntubwata Attorney General na ntubwate Solicitor General nere ubwenerete abagambire kineke kubatetea lakini engaseti yamanyira gototainga nere nabwate staffing company meaning interest na chirocho nchirega orocha bamba chikonya orubu maene akonsana mbako nyorubu maene wane ngani elie tonjo kananete karo konyoranga serikali karo kende nande nero ekoli abana babo ngisego paraphrase yorengo okay when the government it's on children. Okay, mwachimuligiriri no mugano bubusumba ola se gazeti ya The Standard na ndana mano bakale tebanga nigo bakolirwa basumba ekera abande bakale korosia chibes chinyinge billions of money chibes chinyinge Diana to leta bona se gazeti ya The Daily Nation Manjito muligiri yankwira se gazeti ya The Daily Nation na otebinga omugano monene nigo kwanira igoro ya Rigathi Gachagua uyoro muraibwe kiama ya DCP na Kalonzo Musyoka na netumetenga igobare United Opposition nigo bono bagotebanga ekiombe igo batagite ekiombe kiria kia gichimebe no igobo chorne chimebe kia IEBC kenyalege koena na ebituo biri bigwa kiruchikura emitienye 5 nomo chikura chitaraika nande bune nchire ya moyo chkwene kia buna bintu gwate cost schools cost workers na bono Rigathi Gachagua nabo igo Kalonzo Musyoka batebirenga ntubwate ebitaseni byobwa kichikura bikoro kwa oyendo sendate yabambiri koro kuongona majito morgeri omugano yino arase screen yao igo bikoro kwa ebituo byobwa kichikura byembeo ndebono ebituo bagateba ni se gazeti ya The Daily Nation bagateba nga nigo bono basokiri nga machika maya ayoga Gachagua na Kalonzo batagetakorerwa maonchoreria kerekyo mbekia IBC kiariganitio chigokora abachori bo mwaka bw'ikirubere 2025 wancho muligereria se gazeti ni watebe gati yabone linga batagete bamanye bituo biri byo gwakachikura binyare kwa biko bekwe gazeti notice nabo igo banyare kwa babakokora maonchorerio yokuligere linga chikura chitaranyara kwa bachigo ika asset transmission center liye kurukunga National Tallying Center kurwalie se bituo chianchira ni rukuruoro igo negative binte bingi nabo gwesomera ororenga kiobo chori ubochi kwa baba korekana igoro ntwaro chese gazeti ya The Star mbaruete figures chikoro kinga akiabarwaniriri barachiko bakonyakura egente kemo kiare trilibirera mono na use kuligiriri egento boni gagiasokire kurwase abaraya uba kuruku United Opposition Kalonzo na Gachagua nkili bate abanga maonchuri yakorekane twakorera maonchuri ya mange chwe ya imeyense ya Kenya every election inse ya Kenya kuma chikorekana kobe a learning lesson tuachagete tuabwate green book secondary book tukatwale register kaleto muchando kero muwakili uri kurukura arachiete sike gambero 2013 yagosira Raila Amolo Odinga na torogetinga ki tokwamira chikura chia ense twaruroro tuachire 2017 tuatebire tolete GB chimashini chiri cyo gwaka chikura BVR kits chiri tokonyara kwa batokobeke bicara na gotoligereri na kumanyarege nde turusi muchando we register twaruroro tuachire transmission ya letre muchando bono tuachire egendo igurukwa ebituo bitayo ase serikali yo gotere se audit report yaye yatebirenga gisukuru njiroro chikurugwe skuru chiskuru embeo ne bituo byo gwaka chikura na biro byo
babale United Opposition barorire nga mbire embeo chwe which is the right way ni lito chikonyole nchire ndonge elections ya Kenya ya evolve rindate kuna kwa eresire gabo na ende ndogo kwa na elections ya Kenya onye ndogo chi konyora ninki Maraga bench gose the Supreme Court under retired Justice Woniga Maraga inki banyorete gose decision yabo yo gwikira kunalify chikura konyora umurai wense Uhuru Kenyatta kanyatangasiru koba ikwerende koba umuwi na IPC maite Kenya ntuntu bugate kwerende one step ahead that kero kwa tangasirwe naendera botoko kumnyoka guchi kotini and like these other countries kwaro chukuna Tanzania kero kwa tangasirwe ni hivyo bona chikwere bintu lebingebe Maraga ba appointed tiali lakini toisa kwa bintu bikaigo Maraga natebete egento gekorukute process yo gwakachikura negento kia maana sana koru point A to point P we katoligereri ngakito gocha kwarorire bintu oyonde ba mention tigabo namba yamo gazette or polling stations karoko gazette or polling stations egento gashawa na Kalonzo gosete United Opposition baligerere tinek oiso ko gazette or the polling stations ejingaite nabo chira bange chipechi komichi gazette ora guneye kerege tuo ni chukura chai kerege tuo ni chukura chai namba yamo wasiokiri obo maene bamanyire gocha nande batebire kento tutagete the presidential elections lirichi kobarwa gose okobaru kwabo let the constituency tallying center ya announce presidential result na ende result tiel from constituency level ya ba final meaning karo togocha goikate national tallying Pomas Rugoroga oyo nganere IPC chair gose timu yere Rugoroga Bomas of Kenya mbabugati kwende powers chinde chance yogo chaka ko kole kwerende ko announce the result other than yeli abeta announce digali at the constituency level nini level ego nke community namba ya mobaise ebinde bitima ti court ke order we like because na intutogani buna ba Kenya IPC na rebeke wazi number 1 bagazeti ekwerende yu 6 months before elections togo chichamange binde bakwanete gabo chikuleji every constituency ne bwate kwerende tallying center gali onya ba announce chikura chiakiru ntumie for instance kwerende onya mborabwe kwerende ane bunge linkurwa chia President Ruto wase Kalonzo onyolire 45,000 nechi koba ko sana gocha gochenjie kwerende Rugoroga ninki yakogera eye era kwalao even inonya media nkororore chikura CNN buraba kurwa professional result egento gyo kabatali gokora no announce lakini akaroko bwati chikura chia United States of America the professional result yakoba portrayed na chiaba CNN chiaba Fox o maana mbulinga kwerendelia ile machukumu yogo tangasa chikura etara totayo mushindi ningo tuamanyire will this work for Kenya bona abuno tokwe ni swali na ande anano mugano yini ora se page ya kabiri ya standard Diana aswaga chirenda soma egati y'ebintu biri batayitibyo nikolerwa monchorere se egati y'ebintu biri bagusaba kuri ase kyombekyo ango soba so mu rwego songo tebanga IBC must publish and avail the final voters register 3 months before elections to allow scrutiny and prevent irregularities. IBC must be prohibited from retallying or altering presidential results at the national tallying centers after constituency declarations. IEBC must reconcile all ballots used, spoiled, and used at polling stations
before transmitting results to prevent discrepancies. IBC to design a results transmission system where constituency declarations are final and consideration precedes electronic results submission. Bintu bitano batagite. Nimbiro chega igase gazeti ya The Standard yekenene mono kilindo che bagoteba gweterase omwakili Gitobu Imanyara nando yugare omwakili bwabali bakwamiria serikali nigatebanga okorosi gwa gukurigereria igoro ya machibu yechukura chubura bwense nigo kogenda chinga kichinde mamincha ya elichi kona namana kabla tabanga niga kanyara kabaga kanyara muchando nando isikurigereria iga mwana siasa noyomo kirabigete yanga akogenda sensemeli ndi akabire gakobo mwasana sikurigereria Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua Fred Matiang'i na Mithika Linturi na Boygo Justin Muturi nigo baikire bosi weke gambiro anamone gento bateba na kubwatekana na barabu oko bara na ande kuchikurigereria matoke ali ikire ase National Tallying Center tigatote abere bomas go seto kirere go senke sisinga kichinde nige kogenda iskuyeli chiko bagotebanga chikura chiriekere chia rurali IBC tigeri sivwa matoke ali buna chwe yateba kintu nkio nande muchiko verify ogo verify ano bakare goteba muchando berete bono nande liswali ya magochicha bagocha koralire ndetoke kurwali ese bituga change tigwa chicha verification koligere linga igana change so negento kilibagendete koligere ya namono kesbate birenga nogo naro anene mono banyara ko bakoralia ebituo bwakira chiko mwancho muligere no muga nororo na nabokora baraya uba opposition bona banyara ko bagoika gosibali bakurwanerera bali SSML yokurwania serikali gosekwamiria serikali CPJ yakabiro nyara ko bagwesomera umugano yo asenjira yobwikirano mate innocent wakwa nirege kiaga botambe omoyibi go ikaba ahead of you no ngagali mogo chikobeke egeita kiamago kwanyara baetire mwara tiga muchinji beke egeita giechichuma bali gina ende njira naende bakole kwirende naende nini baetire ebinto mbire maraga baligerereti kero bakunalifa chikura cha President Kenyatta konyora Nairobi declared the winner. Number 1 bataba bale from 34A njabwate security features. Some of the forms njabwate security features. And some of the forms njialing signed na returning officers. Bono tuikira constituency level 9 result chisa ko ba announce wrong illegal egente keiga na nibako boliga iga na ndena bokera chi ko banjukira ke ko era tigatoligerera result echiga inyora maraga pado alisema the process yechikura is important as also announcing nini the result the process yeye gochicha chikura chichikoba announced at the constituency tallying center una nani opposition yetagete the law nebwate all form chiri chibwate all features chisainiri with all the returning nini officers gose naenda na bera be loophole buna whatever onyorenga kero kende bono omuntu taite koiba ke kogero biboro bumboro tuanje twarorire tuisoko tumie example ya 2017 nini elections neno mako nyoranga bone loophole ya chichaga at the constituency tallying center na ndo my court yamanya kwa mwata the election result chile ase chiko ba announce tigali na chio final then obibi bokole kana gali na ndo bono togo konyeka ibe bintu bichiko ligereri bamanya nga kero kure chichiko chako ba announce at constituency tallying center chi form chi keregento a process yabwatiru gubine lichiko likukwana Uyake mu mwancho muligereri no mugano uyu igoro yogochori imense ya Kenya chigazeti Chons Daily Nation The Standard nigebwato mugano uyu ntagete togenda umutimo kumusini Diana tokoira nango ligereri tororo botiru mungwano ya mugurunga Felix Mecha Nyakundi oyo niga benyare ko bagago ikigubosi weke gambero asegotebekana nigo anyare ko bagago kuruma gwetani chishilingi chimilioni chimisano na ibere na 13 na niga kubwatekana na makaratasi banyare ko babakora kurwa ase abisi yeke gambero anene mono asbakale oteba nigo asoite ase ministry gose wizara yendemero mwaka bwikiri bubere na isano nemo na ndiga chagete buna omokoli emirimo wekerengo gense tokoirana ningote yo mugano yo asubwikirana
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri zangwe Ngararombo ijano Murigeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo choke birigo na boiga somo Nyamira gusa twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Asokorigia okogokia kogosemia na boigo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba na boigo chinsa isato Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi yake gimo mwancho muligiri bwa Nsoko TV mburo buri Nsoko bwa kire tula sesemo y'iki gazeti yabeire ense ya monista Cameron 5 neye mona chichetire semambi yabono tuligereti yange kwanda ase ense chinse ibere cyabono mambi mugeni itoni gale sesemo yakabere ya studio na namono to chikokwana leronga ne umusike Fred Matiang'onyolo kugoro kwaya ase siasa ya Kenya yuna lito chikoba tugokwana no mugeni tugeka chinsa chiricho ikaransanere lakini nagotebya asomugano ore ase gazeti ya The Standard tugorigotebe kyombekia EACC unakianya reko bage kumukibosio ase kegambero mungwana yo Marcelita Felix Mecha Nyakundi uyo gotebekana niga asote ase wizara yo chindemero mwaka bw'ikirubere na isano nemo nakanyara koba gagochaka buna omo bisomoke kurende gwikiraboni ganiga nyara koba gakorosie enibo yekerenge kenene kubwatekana na makaratasi ya yonya takabaga gwikigwa bosio gwikegambero ne kyombekia kiliye kuligeri embwa na boigo kigurwa nibo kurumi EACC asensemo ya thika nigo Kenya takabaga gotebanga Felix Mecha nigatumigita abisi yaye kunyara kobaga ko keraringe chinsemo cha Kilifi kunyara kobaga koya chinsemo chinene chie endemero na nigo anyara takabaga kubwaterana no murugi oyo na namona asbakari goteba gwikiraboni gani gabwate gwetani chisiringi chi milioni
chimisana ibere ase bengi yaye nabo igo ase bakare gotebanga nigo abwataniti omong'ina yo kurunga Stella Nyaboke Otuoli korengana n'omuna chebina Benjamin Musyoki oyo ogokaransete ase ekegambero kiliga gotebekana kia okurwania obukurumi imense ya Kenya niganyar kabaga gotebanga nigo omungwano oyo abwate bono iga amarimo ale imerongevere aiba goteba ala ase chinsemo chiri kurunga prime land properties imense ya Kenya across Kenya nabo igo nigabwate chibengi chi account ya se chibengi au gati yabo nigabwate omoboganyo kurunga Bantu Hotel nabo igo bagoteba nabwate ensemeyemo kurukunga Bantu and Resort iyo gotoka chinsemo chia Nyeri nabo igo nigo bagoteba omungwano oyo nigo agokora chi transaction chinyingi chibeso mwancho muligereri wise kuligereri iga affidavit yegetigubosio bwekegambero ya nyarte kabage kokora ubunengi na omobisa kurwa ase kiombeki kia EACC Charity Munio nigebone gotebekana nga goikira omwaka bw'ichiri 2013 na bono omwaka bw'ichiri 2023 mutinyo gatatu nyakundi nigatumigiteri bagari yaye na konyara koba kagwe konye erebene asibakare gatebe bintu biri yabwate chibestiri yabwate nekigambero boniga nigo kianyare kwa bagego kori into yukuru kwa gotenenia ebigancho byaye na kogintu gili watebanga order atari konyara kabaga akora bintu bindi byonse ara akora ese transaction chigali chiya chinene chire isatu chigotebekana nigo na chiro chianyare koba chikoirwa igo ne mugano orora sepechi ya gatatu chweya oyo Felix Mesha Nyakundi ubona butokoro ko boy Pro Max yani evaliete ne family mine tinga morugi ya kwanza ya mate hai nyumba lakini mate no mukagiro no nyerende kirbo siwe kigambere lakini bone binde biga ICC aro mata yakolire kwende yae to bolio bo mine pi omondo this is a junior officer in the Ministry of Lands na yakurus 4 million chato gete nyumba ngiyo korus ya obwate 4 million abantu bakongangana ba prairon banyore no 1.5 million 2 million I already obwate 4 million chire nyumba mokaenga askia okora abwate 9 bank account chibwate 311 million milioni 300 million mo million ibere obare pakoika 100 obare nando 100 obare nando 100 ngayo korusi base chika ke kagero moshara bukero muntu no manyire na maene no mugano ina bwo somera page ya gatatu ye gazeti ya The Standard yonyare koba goko yomanya asenjire wikero Diana Katevia yale se gazeti ya The Daily Nation Omanjito mulirie page ya The Daily Nation page ya gatano se gazeti ye nigo kwanere goro yo muswada bwo kumurusia bisi omugabana bwe county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo asego kwanera igoro yegeria kiretero kuruswa bisi asaba batebangani gotoriko bwati alichiko nabo igo bokurumi asaba igo batebangani go ataraina na chiripoti kigoro yo bokoreri we county yeyo we mwaka 2023 2024 2024 na 2025 korino manjito muligeria kwara egati yabananchi boigo besokire na kwena nebirengero byabo chinga kitoro chigega egati ya BMCA banyate bagwe sokia baringe 22 bagachia kuire motion yuso muswado yubuko murusia bisi manjito muligeria chinga kitoro ndetu kumanyaria gendete kwene kiwa kurase county ya Nyamira nabwe somero omugano ya page ya gatano gazeti ya The Nation olenga na radia libikira boni ganyari gagwikirana wanchu muligereri nabo konyara kabawe somera asomugano yu na nemono imigano nere yambwatire ga gazeti ito chikoba tukuligereria sobwange gati yabone SSM ya siasa indo chega igabaga teba omo takanwa Aida Odinga oyure omo rugibwa nyagosira Raila Amolo Odinga nibateba asobokiriru ni gagendete kurubirie kiamagia ODM ase bagendete gutwara kiliotebekana uburai bagendete kuna gutumana ase gazeti ya The Standard watebanga omoswati oyuru mutakano bono mama Aida Odinga nige gatebekana asa matukabwa ngo igani gaberekanire no nyatali korekana isikulia sanse niganyare ko bagakurubirie menge na namono kubwatikana n'ikingwana cyakwana no munyarako ya Winnie Odinga asanyara ko bagatebanga nigo babwenete koirana na konyara ko babakoligia mandate kurwa ase bali bakurukunga babwatani bekiama goitera ase omo
sangerekano ONDC nigo bono iga mama Aida Odinga gatebekana ni garorekanire koba kwa komoko boko munyaruko uyu na iga ngoteba bare ikambielia omuswati uyu gose umutakano uyu akobwatia neyo mugabana bwe county ya Siaya musike James Orengo na boigo na bwe kunyara koba gokora boigo sibagoteba ni gamwe tokoboko umuliki bwe kiamekyo mu secretary general uyu kurungedu insifuna na boigo na barayigete kurwa senseme uyu kelia gotebanga ni gobone kiameki kebwenete kobage kobikwe semiro na kili bagoteba se gazeti yeyo ngeli batebanga nonye kale umungina bwo munyagosira Raila Amolo Odinga igarengese sire nene yo kuligere linonye siasa ye kiama kia ODM nego korekana na namono kilia korekana nkilinga ugukinirwa ku Oburu Odinga goikase kerengo gyo kobo muraibwe kiamekyo nege nteke mubaligere tinga nego kirashiko bage utume kubobe nabantu bali babwate amagani ya bene kili mama Aida agoteba getabwene tiboigo na use kuligere liga igamba bwate nonye nase tweet elia oyomo bwe kiamekyo uyu murumu bwatanie mu blogger Robert Alai na ndo rumu MC ukilimani asanya aliteka baga gotebanga nigo bono ale gotebia munyaruko yo Raila Odinga nga baba Raila Odinga ni galengo monto bene na talengo monto bwe familia ino yoka lakini asekia magia ODM ni gabwate siko nande ni gabwate nsemenene sana ale ko baga ko gosoroli kiameki na koranga yanyale ko bage konyarekana na ndaka baga motebi te konyarekana inu munyale ko bamugo twa kogendia obu amate bwe serikali elie kurukunga broad based na namona gateba ugotatwara bumanyi nabo igona gotora kilio teba ngimya kemeke nigenteke muge korokia otachi ko bage konyarekana nindo chega iga andati buna goteba oyomo bw'abantu bali bakora acha baligirira siasa goteba lenga ikiama GODM ngibwate nsemenene igiyo chikobage kuwa nero ando ise kuligirira orenge nchirelia kwanete nabwate backing ya mama Aida Odinga chweya ngagire tumugano inandi no gazeti ya Daily Nation page 7 asendoche bagoteba nga ODM ise kurangirira National Delegate Conference erabe keos chinene okay nabo igomba kwanirete kuna gabu kwateba umuntu nachete kotini agatebwa Oburu Odinga ni gari party leader illegal yako era for you to be party leader we go to na National Delegate Conference lakini aende onye chaos chire aso DM negente kega because ndo chega inga setikota no Raila avoid the national konyoro avoid the National Delegates Conference no nyore karokende Kasarani ndo abwate Men in Black okay ana bangwana bali bacheta se national aso DM yabwate delegation yabo okay papasiri wasalikere gento na waka abantu mete igo ndayane meeting eyo kaira igo ubona wala discorda chi party cheto mate to abere to konya kubulinga you are giving us party leaders chi party cheto nchipata na chiro chi problem gekogera even conducting nominations chira free and fair is a problem why ngonya role paka umuntu ale favored ero irwe ticket bana nchi nzali mbara yagwa kurende libaga sorry democratically bachoro umuntu uri nini batagete wari bintu nabye bibiro bigere tio DM na bondo chabande bagotebanga toende to ase nini in our delegation conference gose NTC to gochora nini abarai to koregana iga party endenero na endenero ego kana this is the time ODM kaite their unity ebe kila sekete innocent ebe tested and ebe tried wana gento tutama tinkelinga nechikoba chame nechikoba united papero rachire okay warolire bunanye tigire gocha the real thing wana nguchere go ikatwa barai na rumuntu bakango tebalenge abantu bande bale kwerende bale office irigali ebara bange turu ogochorukulia lakini bono tigango tororenga ninki kego chikoba next gekogera tiare two warring parties here mbale bago support Oburu Odinga mbale maega ya group yabo ende yabo Sifuna kengo tora at the end of the day ninki bago chikotoa chami ne chigo survive 2027 elections chichira at the corner tigatura tigira buge kora nilibolio lia kwa bolire Diana mugano ino lingese gazeti ya The Daily Nation lakini nende choyo yokwanire to yangu mugano ndorabo ntarabate bigoro yechisemi
na nuclear treatment kuchia soborwere bwa cancer. Monjito moligiria togo cha gazeti ya Today Nation ande nige page ya 5 nimo page 6 gukwanira iguru yo mukonyi bo muri bensi ya Kenya Muske Kithure Kindiki asaba ibet alechinsemo chiria chambere not yasa ago campaigneri omorai kurwase kyama kya UDA Samarieta Leonard Mtende oyo omanyikaine buna leo nigo bono ai chikamben chibetetense asense meya mbere not asokomanyugo boigonga omorai wekyama kya DCP Rigathi Gachagua nere no arasiense mecho ande ekento Kindiki agoteya abantu nga onyeti bari gochikomochora Mtende tibarigo chikogenderwa amagendero gutubarigo chokorwa amagendero nabigo project cyagetigwe tikirgo chiko cyaka chigokorwa nabigo Muske Kithure Kindiki no arasense moyende gakuwatirana n'abarayibande babo mu bwa United Opposition nere nigo bakogikiria serikali asabagoteba nigo bono batagete nero ibago basokire kariuki nere banyare komo support irianyarika gucha uno mubi asoboro cha oboyo cholyo bo bogochiko kolekano manjito mulgero mutinyo yo chinga kitoro che campaign nchibwatetense kurwa chicount korende egaiga tokwanira mbere noti asomo konyi bo muri bensi ya Kenya Muske Kithure Kindiki aikirane tena ndatebete tari kurwo bakobo cholyo banyari bagokolekana na bigoyo kabaire mokonyi bo muri bensi ya Kenya Muske Rigathi Gachagua no arasiseme cyo kero monto gakurwanira oyobo mugano yo no arasubwegale gazeti ya Today Nation page ya 5 nemo Onchumurigirira intate ko swase gazeti ya The Standard page ya 5 alimo senche chinsa indo chenga bono nigo bono obatigarete no muichana namono ekirabone kyombeke osebyombe biribikoligereria abalimu biteneta abalimu osaborokia gwetera asomo secretary general Akelo Misorio yotenete kyombege ya kupeti gatebire abali bali basomya se school jirija junior secondary school babwata megeli eji diploma nigo babwenete bono kurusigwa ase school echina koirwa ase school chikorunga senior secondary school asatebire abali babwate omawegelio AP1 gose primary education banyarka babago kiniwe ebirengo na basomya school echichie oboroso asbagateba junior secondary school nige bwenete basomya gona abalimu aba P1 asikelikiaro lekanire nigo batebanga abalimu abo ba JSS chisemi chiabo bono nchiratume kubuya na serikali nekyombegya TSC asbatabire banganye baire junior senior secondary school barusi oro aba P1 bae birasi ebyo bya junior secondary school nemega norega abuna bokorora omo secretary general bwekyombekya nat gose omutimuli kyomonene bwekyombekya nat Collins Oyu nabo igobale na omoliki oyu bwekyombekya kupet Akelo Misori igonto tete kuligerelinga nkikibacho kwa bakora chisemi kira litukobuna tote abo mulio no moya ene curriculum inyi Diana birengera libyo nago change kirengake abigo omwanjito muligiria kira tugukwanira chisemi bino mtu Innocent atebire abigo asigazeti ya Today Nation go kwanirere igoro yekyombeki kia nat asigo kwanire igoro ye ex nat boss yo kurwa sosion nigo boni gati ya borokia bamotebire buna ajikobolyo burayi bogo chikokorekana omwako gocha omutinyo January omutinyo mutangani chitariki 5 nabigo omutinyo 5 no bose June chitariki ya 30 mwako gocha segati ya borokia bamuboliri achikobolya oburayi obwo bune secretary general na ndo meeting na betega kwerusia abisi mwako 2021 kuri no mwanjito muligeria nigati ya mabolyo abande bakubolya ngana ndinanyarika kwira na abisi nanyarika gwancha kuri ndase gazeti ya Today Nation nigo boige gati ya borokia na bega barayikurasi kya makirie kya nat bamotebirita basika bagakwira na kuri obocholi obwo bokoboke kuri ndachiere obocholi obonene ime ya serikali mwanjito muligeria mugano yo ora gazeti ya Today Nation page 10 banyariko kwesomera asubwaga tetenge chweli bagasini nyakwane rigoro yichisemi kinte tangani sosioni atakira ne koba nande muteneri bw'ikyombekya nat twaruche serikali yeli ya etete ya muruseti bakakaba akaurwa TSC number ya ebu no mwalimu namono twarorire nande kupeti ya sokiri ya tebire chisemi chia JSS abalimu bali baroro banganyi kubairo senior secondary schools ababa P1 primary teachers bae wa maigilio bachake gusoma ibirasi bya JSS umaite ebindi umongusano yoiga
at the end of the day na bana baito egokoru kwerende bakumia gekogera kupeti na nati mbabwata bwana agenda yo gotetea umwalimu asali lakini bono kerego ikara kwanyora kupeti tagetiga nati etetiga nje ndonda atababu akamonkelinga asenale go ikara tisi two union parties babwanareta go ikaranza no mbarabu bateba pana inu ikoleke inu koleke eyura kolekane onye bagwanja kubeka their differences kando ngekoeraga igento baligerereti sana members ngobwate members abangi the more the members you have the more the remittance yogochicha ase ekwerende so baise kubeke binte binze abandara abwana tabaigwanane bamanyenga chases teachers ngobwana takobera asigete ngobwana te kobera igaiga oise kogochicha se nani sosioni sosioni obo mane mbolinga it was a firebrand sosioni nko nyegelia lenge no ene serikali ngo kwana lenge lakini rende chinga kicha sosioni ndoche naende kwira na ase union although ne right yae onye chiko ndiyo li komopa lakini ndoche ngerefo nere sosioni aikira tabwene tikwira na mic sosioni tabete nominated mpaka in parliament ntebi kono kagabano sosioni tigaende aligera linga kiago fae ebirogo kerogo buna obwempi gosobo senate goso obo governor naende koira na fae to metaka wa bokongo yo monto ngo faule no nkabere gatatu kwa makonyora bono naende koira na maega iga of course onye ichiko ndilo liko mopa matento gocha batabanga mbobe lakini rende level eli konyora sosioni ikire tiganye bwatererigo ina sentitimati gosono nge 2 minutes nkwane gerege ntogetekera igoro kole toko genda umusubati ya mukuru ku Gladys Musango olenge house help Kisumu ale kwani 4000 shillings chiribunya wono ekoti ya mwire na chiwakanwa half a million 569,717 aseki ekoti yanyo letenga emiake ya kolire gasi ase nyombe yu miaka 6 tairi house allowance nebe seli wenete chichase kiasi sili tairi gento gekoro kwa annual leave NSSF remittance nchikoliri igoroche eke neke gambero kianyolirenga na magosa igono nyamba bali babwate abafanyikasi banyomba tinda tikubaruka chimaid karokende liete maid yakororkananga muko barama totebe baguruka house managers kareya ikire Sunday kindly motigenera soka gochipara gabu autoke naende kwa make sure likano eninze kabisa asaini litukeli ne liaye liaki akoende li anya goko mwirani wa kanere litukeli okegera koti yakolire kwerende ya mulikira abantu abaiga egento kyo mwelio tukibatia kwa ni guru bwira mutigati naboko monyera egento kyo mwelio enago saba imegani ibere gekogera keregento kyankunire igo nkorora bobe mugano uyu nsiriri lakini nanyororanga kana ko yori totumiete serikali ya Kenya tugatumia 1.6 trillion okay you no ko chanale ngoro wakana ama kabesa ito na Teresa innocent Teresa difference ya wakana na go service alone there is a difference because to wakana ne lyo wakana okole to service minute anye nsabe Diana shilingi 1000 Diana ntebi ke kachuma mosi ngirane lichwestian ke chuma mosi timbugati ngicha sore ngosabe eli bwemo ndamwiraniri kwa bikire lead mateni nare ngambwata nande nade kire lead interest nero bono tisa difference yoko go service eron instead of yo wakana eron na kiki nare bateba mbatebetega na makabesa ali gwakanwa lakini makabesa ya gwakanwa igente serikali ya Kenya ikale gukora nkirie gwakana chi interest ni chi interest ye gwakana nigo chire igoro ya tiga principle sam ya tira kuna loan chinyene igente go maite gento giru kera butambe kera kwanda kubugurie loan
onde bwensi yagotebi chibese chiri chikuru ku principal amount echi ne chibese chiri na sababa onigana ende bengi na teba ntagete monge million ya yemo kera na chiri go sabe million ya yemo e bengi ya ndebi wa qualify ile million yengo kwatole tocha mangana transactions ochichegati maiga eloni yanye insurance na bintu binde mbiroro kogo kore chibese cha konyole se account yaona bichirabe siringi 1850 kwarale kera kwa nyoro siringi 1850 eloni yengo attractire interest eliota kirigo service kwanyora bono interest ya chire ne loan yenyene kero uchibekera ni asobwamo ya ikirigo se 1.6 million kwanyora bono serikali ya Kenya se nje kabesa tikuru muina ikakabesa kuru muina abuna kware bateba egente konda yakana ni chibese chikuru ku interest ego kendia ya kendia chiloni chiri chitigarete chiro chi ande ngono gukina chire because ekeratali kera kwa kana interest nga yatenena igento gyoka gwara kora neki gwate abanga okuna gokendi igono mugano ule ase page ya gatano kabere se gazeti ya The Standard yasibakale gwate abanga nigobono ekiombe ligie kurukunga gia controller of budget kienya altiko bagego sokero botiro korkinge serikali ya Kenya nige kaligo kendi asensemeyo lakini nintagetendigererio mugano nora iga wo mwelio chweya okale gwate abanga inyagitali ya Kenyatta kurukunga Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ninya gitali atebirenga yanyore nseme moyo chikobage kurwali burwire bwa cancer gwetira ase enchira ya nuclear asibakale gotebe nseme yokurukunga usuburore bwo theranostics asibakale goteba eyo nigo nyara kobago kobeterwa eliyogo gwetira ase enchira liba goteba ya radioactive gochia somo birogo eliko nyara kobaba korango burwire bwa nyara kobokurwani mochanda sore nigo renga nigo kogenda kurwaligwa ase eke entunde ntangania ya moyoka go wakana $10 chiri 10 iye asense ya Kenya ere chishiringi chi milioni ya manchino gutaisatu na nigebwenderete umuntu agende chisai kogose chintunde inye gose sano nemo anyaraka bakonyora ubwene nakubwetekana no munyagitari kurunga umunyagitari naro Dr. Harish Nagarachi igateba nigo enseme yokuligererio burwire bona kubekerio genjenjire ya nuclear bakale bateba nigere endonge nande nigego konya lakini chibeso ise uroche chikuligererio goro chirigoro negento kilige korekana gikurunga research nande nigo batebere ngia kobwenjire bakurunga conventional treatment mate conventional treatment ne yoko barwa waewa maliogo na bintu binde igono burwali bukendete kuligererio guga iga mwancho muligererio nande bano batebanga mo swatio yo sumungino yo makali kuruboro lya tebanga mamo minto na bwate kanse kera tu atumeke kanyara kabega komokonya ne bintu biri byakire kuligerera nganga kiko nyara kabega koreka nande bago tebanga nigo babonete kuligereria na koranga science is at work kona koranga ngaki abantu bakonyora ubugweni chweya technology wate abatorwaiga torwa samache togende nuclear na aroringe kare nuclear kurwaniririgo technology ningia twararire bintu bya chenchiri but rende all in all we hope nga cancer patients bachiko nyorobo konye kera abantu mbale okonyora ngata okuniwo muyu gekogera kero kende abugate burwire bonde diabetes nini so nyenjera yatokire yo kurwali abantu bunabo iye kwende nechi gokole kwende okay abantu bachigokonye kasi ne cost yere igoro totete sense mu Rwanda che asomu Rwanda tutara asomu Rwanda no nge some seconds nkwanere obwanjani obwa online okay buna nachigitote yo mwanchito mulgiria nga abantu abangi bano kurase county ya Nairobi ne county ya Mombasa nigo babeire bagusiria chibesi cyabo gwetero bwanchani bwa online bagotebanga antu bwate online sites guse online apps asa abantu bakunyara bakumerana banyara bago anchana wanchani mbwancheire rero ne itukore ya WCW ingo musubati ando siasale naganiri wanchano naganiri wancho naganiri wanchwa aba appreciated and inyorwe and asikwe
Kurendo bano manjito mulgeria eto gukwanira iguru ya online ase abantu babiri bakumerana batebaninga tumerana sigete gustumerane mwabo banyara bakurwa chibes chinyinge tokumanywa kurwa sinsemo cha Nakuru musubati narure to 400,000 nabego kurwa somo cho Nairobi musubati okoro bonchoredia nere nabetega kuru 300,000 asibache tokumerana no mwancho e Lavington Kolendo musubati onero na atega ko ibatari mo tariere oiberetu niganyatega ko swap akaiba chwesti nyinge kurwase omwancho ya online banyati bakumera sisemo cha Lavington konende kyomegia DCI nigo kyabolirie aba 90 minsi ya Kenya anonsi asimo kumera na mano bali bagutumia dating apps ekero taraenda kumera no mwancho yo kwa tumero monto yo me location kwa make sure simya onichiro molero oya tichiro molero kwa bogolie charger kwene kyabune simyao ne bwatomuri nabe kwa sanga negeta sendi kende gyonsi gya abanyanyimbo kerange kero kwa ringe ebintu tibirie bya amangana ya solwa gale kwenyora se gazeti ya The Day Nation epeji ya gatatu kolento tebanga ogwanchana tikolio kobe kolende ogwanchara senchire mbe na kokobe Diana Otebire chwea ne season ya festive season ni maitemi Rwanda gere stand by mugeni gala sensemo ya kabiri studio agiri senjo Diana kwa ndikoro yo bwanchani igamba korekana nengo wake report uchiese police station no ndega iga no mwachione mubwatie location ye igire ndege tangani igendo kindi gya kabiri ye December bali bakunywe binywewa amalio ngo bikwaroro akaba spiked abantu bakiriru kinyumba je nimanyete semenye talia tindiko tebu mtaoyu umuntu oyo marete to mwanchi nyumba agacha gutangirwa ground floor nyetalie abasigari bali security guard yale ngoro nakitote abagara mukubigete security guard gesieli talinga ninjiri lyote abanga toka hapo soja nipite abuna abantu bwate mini nyene naende kwara abati agatoka ale de party abogolitie TV oledire timu yaye ajiri kuye bintu oli bacha kuibera Kebatideo no ali kama roshi wako mukimwa mara wako genda naende oyo kwende karo gweta access jiso chichire kiate kachire naye kwara bunja 250 renga inye kwa bakuni amisini bantu bali gasi nengi ya nini bakora njase manyete bachiete kobeka elioge elio limanyire kuta omochere kwanza mpaka rugete bakararagira bakararagira bagete sabu kubugoli mesige bakeche tobere gasia ngomu bakamanya kuroro bagasoka nebintu bamintu mwara kisoja amisini 200 una gwaso andozi kwanza na loko bakwa kuna yana basubati konyora mole karokende timaiti goseni kyobo nyenyeri guchasi soja akieta gari musuma eri tumatebi hai soja pari abo tigana gatebiga abasubati mbamanye tiko tebi soja buronge ngambu ya murega usengaki abantu banarete ko tebia no mwamate korandorera abo kera kwanza bakire bona bono December ikirega uko igu musacha abekire mateka ngakora mondorera abo ora ngumukwani plot ya baminto muntu kwanyora musacha nabagwerete kukwani ngakibwakire umugungu amubegirete bitango muntu tako mugwa no nje CID officers ya kende gete yo pire kiyo konyoranga umuntu agobigite bitango bororende ntungoje twetu akwani abantu abakuruko security okay nande bone saurwa kwandire gando se asenga so akolero kubatebinga makora na ire more than 5 minutes mona kon check yago okay gomwe igure taro ya Diana sekalero ndi wanjo muligereria CPJ 12 se gazeti ya The Standard ni bwato mu Rwanda oro indocho muri falio begete sirimbi monuni indoche ejezi ya bekiru ya UDN timati osengiture kindikio begete ni ndoje wa munyoro gaiga United Opposition candidate bako gosoli na ande bono nigo bale ensemo ya mbere bali bako lyuburai bako kwa abarwaneli mbayo abantu bali geti gaiga ndigereti na malieta ya baraya banene ni ndoche gaiga omurifari oyo arabe thekon otebanga iki firimbi monwere UDA ntoroche gaiga arabe kindiki ntoroche ensemo ya United Opposition omuske Rigathi Gachagua ngai abarwaniriri bara igachwe umupira oro nororo mbera abantu umupira no rabarwaniriri bono because bali bagwa gachigura mbanyoire bura bono kwere de karoto to twaligeria Harambee Stars yasinyunte tuchigoli nane
in football terms ngora rigererio rumupira rigererio iga tutaracha chisura chiabo gekora kindiki kose uda fight yere abantu babere kindiki na ni gashawa rugura mbere karoko rigereri uda are more serious karoko cha gashawa smiled asiki in football rigererio kugoroku kwa gashawa umato ikira konyora omupiroli clean tackle take yiga one minute yone gashawa kale strike ngiya ne goalkeeper rigereri uda teranyo ikera okay yobore shida nere ere rugoro gari mbere umuchando umuchando yo gochera ase gosototebe a test yelinga kindi kibono ane deputy president kururugorabo alinse ino kioreria naro chachiete kanisa gako agendi deliver ekwerende okay kana nere karago chemesa atebie emese yenga seitorogoro gari ninche baita betana roche koroge ko deputy ngonya koligi gukere na ODM kurumatega wanti maeti aise kuburugorari timati ngachago cha gotebia mesa mata ni muganyete nganayo le deputy rugorari alinse ino keoreria ngwaro che igoro timati go sono maene ngoyo ndena bachiete konyu cha sobo yonde sobo rukude wa munyoro kwa nini ndebinge sana. By the way, onye muntu naro manyete kotara sa abantu bari yamanyete wa munyoro igoro nabantu bekenyoro naro cyari nabarabu agotara nabarabu ebice y'umoncho muri gereri ya RSS screen ye mu Rwanda uyu go bwata abantu batatu no bwato muri fari ogatwara yo mubigete cyanga cya mayaye cyose yelo na boygo nara iganero bigete cyo United Opposition no mupira nororo lakini kurua sama ngana yugwete twakwa na mangana gwetani ligweya nabo tatebinki ya kwarore ande gentogere tukwa nese mambia bono aya no bwato aborori kwana korora muntu urubinto iga na bako beko muchere baswaje baje beko muchere nabo totebia sena baito studio eliere 0788666663 Diana twaje umanjito muriria asomura ndabe gazeti ya The Daily Nation igo bwatega gusetsimbarire yoro mugavana bwe county ya Embu Wilbaronera bwatega gu nande mna naote yase gazeti ya The Daily Nation igatebetie abananchi bechinsemo chiria chiambere not banyale bagwa abago support ya serikali nedira nyarega kuba magendero kurenda se gazeti ya The Daily Nation doche no montole Wilbaro ime aiga omoskali ralensa ibibuli mbiroro echabitma itinga ewoli ego senege kagitena moko gendere ko bari eklifungira ngayacha ko gende Wilbaro egochi ata atakwara liye Wilbaro yo tambuke ochimoyi no se koligere liye tagere ko genda nari no ale ndete oyituma tuze gacha kugarera actually mbere ngomo obisa uno muri murendire roje kuri mwe nari connected tia not kuri muri magochi side yede gagi mate sisi limbarire akonyinyori mu Rwanda liyo yo munyama yanaigwa gaki mongaine ekire chikora chikori wachumurigere nara sisi limbarire rero bataba gaki mongaine gaki moto roje ngoliye ngobutogere ko rumoina na gatia ya butokire nsa igomo nyanyimbo na karo yole gashagwa anabwate kenuguso chege tutete gotebia echo yatarakwana mwakie kura no bwate nsemene ne sana asaba na siasa igoro twakwane tenge kenyegera nge komenya giyo kapi igo kwararire abana siasa bamba bakoganeti chinga kiechi ebenya nsiongere nyama iyore lazima utwale nsemene cho yakwana tukore ngolie nare goteba nero ya egokoiro mulima mete gashawa na ruete alitimatam nyogo ko ndo mulima oche turumi igonya kubwate njera chinde choko pando mulima nchiyo njere ndete iyo njerero igazi geto murado njerero ne yemo engonyura etiro njerero gashawa iye chinjere chindo kolia nchiyo igoro nibeta abo atabaketa mosi ano mugati yako gonya kolinjera ko enda gako ligichu mbiye mono mwanchu muligeli tigataganda mutimbuko tokoira na tucheno mugeni tutunyara kwa tugukwana amange chweta tukwane tirero igoro yumurabara bambi na ile egento gyo kanda kwane one sentence togende na ndo chonginyoli mambingiche na research isaini ense ya Israel ya rosiri technology ego pampu amache kuru
Mediterranean to the Red Sea. Egere barolenga the Red Sea amachari at erefo yangire kwendanzi. Egere baichuli the Red Sea egere eirane to the erefeli ya kabeire. Okay. Biyamon. Kanya kanya ko ni abana ku Saudi Arabia. Biyamon mwachimulira. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Omwancho mulire Bwensoko TV ngetaseni Bwensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda Bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin Yensoko TV Oboroso Bumugusi Amorini gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenya nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi magega ya television Yensoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoli bagari yabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Buya kegemo mwancho muligari Bwensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambieje ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomagusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire
ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka udevelopo unoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliroga wana wachagete aya nime yo muroberyo bw'umwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi eye ne Nsoko TV uboroso w'umugusi ya kigimo mwanchu muligeli bwa Nsoko TV chetire chitaike 30 ne chitaike 34 maga chinsa ibere chabona mambia ne mono toro murubeli bwa Nsoko bwa kire na alitukulia lero na arot nigo twanyoro mogeni gaiga uyo chirego cyo gutukwania na ndagara chirego tukwania totegetenera tomweli baganya ariko bagatotebia ereningo na ekera totebiri ereningo tunyara kabatugo chaka enkwana ya bono mambia na stochi kubatukuligerelia siasa ase mambia bono ntagete mwariganio mogeni elia nyara kaba gagwetebe lietali yaye senjire wikana kinende tigandara moteba nigakurukunga engineer Dennis Mageto uyu no mu engineer tole na erega igase studio gokende gyonsi yego salikaga igana bangora amatenga ki Mageto korali gerelia ngogari ororenga ngigia salika timati gosino mu engineer wechi waya gosino mu engineer bwo kuligerelia magena kalensali gold nero nigatugite sense emelia Kakamega igo rende mwanchu muligereli tigandara mwalibaga aragokwania ase mambia bono karibu sana mogeni uireli bageli orakwani umuligereli uramotebia eningo egere arakomanya egere tuchake enkwana ya bono mambia mbia mono umurali asoko ngalibaga nagokire kobana hinu ase Nsoko TV litukulia rero na ndamaria tane muno kwanya kwana igongoro kwa Honorable Dennis Mageto engineer nyene lakini ndo mwinjine wechigali ina rega siana somerete ina rongo kora lakini for now igongwa spa in the MC aspiring nyama award 2027 ekarona step down for by election igogwa tiga okara irani step ya mamagega
Pia mono omogeni ya soko nyora libaga na gochaga iga asigeta sini gitu ya Soko TV anda mono tunyara kwa tugukwanira litanga ningi kiagero ga step down tiga turachakira abu ntara kochaka kocha mbia mono morari egento kiagero tenga step down na taite mboli oborai lakini kulingana ni kurede ende nyama ya woda se kenyoro kya mabacho na nje no yo mobona ari gutenena lakini abakichukura abanyene bagaka chisimi abagaka bagaikaransa bagateba toyeri bageri at least omuntu oyo mokorwa bomabacho uiba twachorete kiriso siemo nchenkara can step down until 2027 igo ugwatigira Kristo simu abono ngoja turi baadaye ngoja turi baadaye kero kwigote buga kogenda turi baadaye umachumurigiriri gukora atiga turarara kinene ngotatebyare igo abagakamba bakirite chisimba kabatebya korate nena muratiga ondenera aranyora libaga umachumurigiriri ndoche bana na basiki baso ataba watching live kurudoa Katari nindoche Deni Duncan Yumbane unchiri niga teba so irime yo murobeli na mono gari tayari kuigwa nkwana yabono mambia nyabotobete comedian ata better late than never nabo igo nindoche agateba nga Nyarango Otiso Anthony kuruchinse mo chirichia Ruben ateba no alime yo murobeli ogembo Freddy kyateba house manager wapewe off duty wa enjoy na wow yemono niga tie chinkwana chiri twarenge asesemo ya magazeti enaraso akora abaligiriri bali mu asoira so murobege kagera mbiyamba tambwe na inu yakera na manyiro mogeni bunachire se studio mogeni bono ntagete twero beli nande nkoya libaga onyara ko bagukongire ne liongo cha tuli twale nsemo yumura bare se mambi ya bono yes umura bare tugutwara se mambi ya bono no lyo gateba nga nilingana limuamu ingani limuamu nigo tukutaka kulirigiri tulibeke se context ligo sense media turanyara ko batokoranga kirigo twagacha ninyegenete umu director itolibekira ase embeo na lirire ligale gatebanga obosemia no mogeni onyega kwariganirwa nabo akorosia obomenyo gugo kurende onyeta kwariganirwa naba akogenda bunacha mogeni obosemia no mogeni onyega kwariganirwa naba akorosia obomenyo gugo kurende onyeta kwariganirwa naba akogenda bunacha oyinere obasemi obuno buya kabisa nche buno morai nande nabwanjire na nje narengerete into bunekyo wogera na prasi buna tuli sportics ekero okwariganirwa no nyekero ko era sepipiria choni garo setie enchira agateba nga Yesu ngochi chari yani akarosie enchiririe kaba engia bono Yesu kagocha okwariganirwa kwae ukaba okuya igona bere buya omuntu kwariganirwa nabo akoba umuntu mana nana bagutuko boseni okay yes pia mono nigateba ngo umuntu kwarigoni na bagutwara basemi nande na bakoba umuntu mana ntagete bono togende sinkwana umugeni turagenda busyo tuchake ukwanira igoro ya siasa ya kuruchinse mo cyanyamaiya senjo no kwarenge ukerusie sekeminano nakubuliri kwa tutarachaka ngiye kwara kwirusetie sekeminano because no kanyora libaga goteya babwatani bali babare ngoro nabira toke kwagambite nabagaka babiri batatu ukerusi ororo bali skali bataite komanya ngiye kwara kwirusetie sekeminano okay ekaruko ndigereri ngobanda online sana ande litangani nasote na teteko so ichama ya upa iyo ekaruna nso ichama ya upa mboli riororo ngasangi Krisio siemonere ngofali ngena upa ono nje obante buna as a politician kero umuntu asimo ubwe bangete nchengera ne bangete na kimbura nyama ya wodi ngokonya ne kinyoro kinekamo omaite ntotate kolus epato ntotate korusio borai eyebono mboma bacho tosokia abantu twasokiria abantu babere omuntu oyo matoke gusare kurinyama ya wodi kuburi gosenguru kyamburi igago chikutobwa chikura kulingana nayo ngatena ki asengenjo the late osirete nyandika was my friend also we are almost in the same area nche nkarora tiganse down oyo gochorwa akole araf 2027 nyibange n'iki manifesto cyane okorera abana njegazi okay igo nakikiagerete esencho mukuru ensemeyemo yes. nande nyagusirare ngo musanyo yes. igo mu mwabo ukubwatesi
nyuma tutaraika soko bwatsi na bongo mubwatsi kwa kwanza ale si chama ya upa igo na kinata to clarify tumaye gusuka busium because yo muligere na baratoke mate abarayi mutakire kurwa clarity yani obwasi yorwe ngana egaro muntu manyanga Dennis yere yerusetie sisi sababu ichwateba litangania mayaligania ali ale ngoro mwatete kobekia meke mukia upa woniga mumuru mwabo Chris upale Chris usimuga kubona upa okay yeah I mean Chris usimuga kubona upa yes 2027 no chole wasi manifesto no chochiche 2027 koso wande ni chama ya Jubilee okay yeah tigatora chakire chama ya Jubilee bono nole why Jubilee na ande kwa Herald mapema sana yakare se chibicha chia mitandao nkora obegete ebicha yao kolese party ya Jubilee yes bia mona sana na ande kwanza introduction yane ntaitenyero rasenjo kwanda test yake nchabuno munyama ya ward na ndibona nateba nguru Dennis Mageto njino mabacho nkagere marara lakini nyama ya ward as whole mba maete ningende to campaign aiga enare kwanza ko goteba na familia nini ndigireti litangani aya ninywomete nimbwatu mukungu na abana abagoje tubona iga korwa sensema ya Nyamira bachiete gwake kura arafu nimbwate mama uyo woche tukurumarabo niga CTV na ndo madega ro kwana mama minu buno buburai okay eren masese bunango wocheti tiganya saa kubika matuka mange and the right father Peter Mageto erena siritie obuguma bwae ntongoro wangu kwanira asobora yake igo chidaika chinke igo ekaro twachaka gaiga abantu mbaro ekaronde nyama ya ward abantu mbaro nataka kurwa amanganabo for example ebyombe byechi welfare mbande bimbakwane maramba bwate marabo mabacho welfare nyama ya chache welfare association I think is tuning in mbaligeretie na barobate ambakwani bali members 303 babwate chama ekurauna irikana kune chairman na barabu nabakwana abu ekyombeke kekurwa abo nabantu edaikemo tiga mwishimiwa ndarakora asinini entagete orabatiga litochi gukuru murubiri ko kwandeli bago ba identify egera to so conversation bwango mbago sumbua mono ko kwandeli baga litochi gukureria egera bakwani nimanyete bari expectant batete kwarangu murayo tutambwi aro nabantu bago bwanjete utete kumenya bona kini tete turaswa itanga togende direct to so senkwana yabono mambe asana nemono tokuligereria nga nyama ya watebire guchiole 2027 yes ikirengana ko rangerere tibuno mogeni gaiga siasa ya Jubilee kabisa na ande ndoche gole Jubilee wagonde Jubilee ende Jubilee no mokonyi bu muraibwe kiamekyo no musike Fred Matiang'i onyo rukuguru ase kiamekyo bono chakire kumanya siasa yake Matiang'i mchebuna ande ase chama ya Jubilee na ande tore asenseme yo kurigereria puna endrete gukwana pono igo irwe oborai bwokongosa na Matiang'i na mate kurakurukale omaite once a leader always a leader na bingi buno mwalimu omwalimu is always a teacher bono Matiang'i ngo chichale abange Kenya that's why ukurigirire rogo ya ito tobegete gali is fixing the nation na nna kina jerega iga ngo fix story the nation na ande tali Matiang'i beko go fix abantu bari to go fix kurugoro toche twensi pimuno totrombogete igo etore form yemo na cyokora bono bunenje ndaite go soa chupiri mfix nyama ya ward igo bono ikura bakurugoro mbaka insi yakora chupiri bono iga nari chama iguchukugamba yewa watabire no go fix nation fixing the nation ekera Matiang'i asoete siasa igarorekanete kobo mogeni in sense that igarenge a professional yarenge siji ministry yakorete chigasi igente kinki abanga nkiaba chikoba kigumusiekera ochakire kororekana bono bunu mwana siasa ochakire korosie network iliera mokonya amanya sabantu baberete kugamba na bara bunaye bono mwana siasa kwaringe se ground no matenchire limo korosie network bono igente getangani ekaro kwanduka for example ndo mu engineer na bogo sangi indenka tali bora kini maite gasi ni ubu engineer abantu baike batene ki igasi ye engineer Dennis na bari go chat ni tigari echi
mpaka chive njeno mundu nakodegas na Toyota ina arangiri tu ngakodegas o 2 years bono na matianginere oroka nile ngaki uyu ne rumugambi gukugamba gusi urangiri gwa semesa tari mundu tamaidigas urutari is not a politician o beire o kodechi interior o kode ngwaru minister of education bono barori your potential ba mochorire ko bumurai nini obosemi buri twakwanira agaria bono ni njira tokomoroseri ewa okay igo mwachakire kumoroserie nchira yes nande watebire esenye ncherare umuntu obwatu bumanyi bwokora bintu buna bigokore ko bibwenere igo obweneire gochibosio siasa nebwate lyogi siasa nebwate ebinte ebinge how prepared yale muskematiangi yakwara bono gwatebire kurwa se chama yeno ya Jubilee naro china umiranete nababwatani ananemo n'abanyakirugo abarai ba Jubilee nago natebete ngangu cyakare kubeke network kogenda gusi uruki nachi kunyara kobaga penetrate gusi upanere Nyamira yere yo mu governor Nyalibo na Kisii county naro ntubwate ODM ntubwate ODM bono estari totaite go fixi chichame chichons bono bune iwateba upa 2027 na betabo probably ego chigo join chama ya Jubilee esiekwe ekoba one of the nini ego join ebe affiliate lakini chama ego chigo tenena pitu ino muntu upa no yo Jubilee one eba go chikwenda ba decide nimo gotenena gabu oyo igo obwa mategete mbuli murigerete burachikoboro obwa matembororo nanda bagusiyo maite boni gintu twabwente gokora abantu mbaro bagukwana wega gwasange bagotena ki abagusiye turabake ntubona abagusiye twari gotegerera totebena ki bono matiangi osoire naki akogera ntu maite kari Mount Kenya garia totaite tokota fixing the nation tori kurigeri bono buna gusimba mba expect mono togenda mangana totaite kwega bageni bali but to understand it in kitoko legas kuso zikurigeri mu gusina Nairobi is working mu gusina umuntu very working partners mbaroro bali bako bali na umuskematiangi bale sesemo ya United Opposition toche kiama gya DAP Kenya urigeri kiama keroro kia DCP abo yugi kiama kelikendi kia Wiper Patriotic Front chances cy'umuskematiangi kwanyora libaga koba a candidate nchichi koba determined ose nchichi koba chikora barubuya nobocholiyo boke bole chinseme chisatu chiagusi padae asesemo yagusi ngoji chire kobororo abantu mbaroro bakuchase Jubilee party bateba ebarase serikali padi ebaganyite the right time ebaganyite right time yakogera bono buna boni yakarura serikali na kyakogera umusiko itu Uhuru Kenyatta former president iga kwani tegari agatebana ki umutienyi karibu 2026 gatiabu ngocha akatule yakora abantu mbaro batatiye gasbono iga batuchoini igo bono ntubaite time erinde bache 20 torosi gisaku geitobuno mugusi kerorokane nandi mate this is the only time tubwate libaga yokungosa Lalibaga agateba tubwate liyo kongoza kurunga engineer Mageto tole na erase studio semambia bono mwancho muligereri nande mono tunegedete kuligereri na koranga umuskemati yangi bono nyorire kuguru kuligo konyara kwabaga goikaransa bwikiranu elia nyara kwabaga kwirobora ibwense nabo nyara kwabaga tukwanira gochaga igase studio namba itegere 0788666663 elito nyara kwabaga tukwana naye gocha ase studio nabo nyara kwabaga twakere simye semambia bono nande bora buri engineer Mageto iswali rindo rabe kubwate semambia bono namba itonigere 0788666663 elito nyara kwabaga tukwana nande kero twakere simye gochaga omwancho muligeri togosaba unyara kwabaga kwebeka eliogi beke TV ya eliogi rense tubasa kubeka eliogi linyara kwa bali gotosumbwa go waka gochaga igase studio nabona nago tabiri namba iteregere 0788666663 6 nigo chire sano mwali sato elitonyara kwa tugukwana nande naboko nda gutubwatia sense meli mtandao Facebook na gutubwatia bine Soko TV ogenda sense meli ya YouTube subscribe na gutubwatia bine Soko TV anamana togenda te kuligeri na koranga muske Fred Matiangyo nyara kwa baga konyora libaga na goikaransa sekirugeke na nindo choyo mu chirega iga osiemo togenda te gukwana naye Soko bwakire ningo tugukwana ere semambia bono oyo la na kimeti kurinya mayala
Otowachatia lumo ruyo nelilia na bana ndra soka. Kara kwa ni mwinjini itago. Mwinjini wa kwaniwe. Ndia mwana asante. Asante lakini se ya amangana ndani. Na mbona matiani watame kubacha sana. Ndia Nyamira, asare deputy party leader, tata temere party you torre go deliver vale, because I number one, nasi campaign because Nyamaya ward, they want the candidate and I was equally. Anti-Jabo was a craze, for example, Ababande. Na chana venga musiti kato chamo. Okay. So kulimo kia kamo tikianda. Okay. Ori ngomo engineer to the street ringi vange dete correct candidate. Seji by election nene wanya mayara usinya mirenge. Okay, mbiya mwana kwegule riswali ngimwangere tekobekere candidate ya Jubilee onye magoteba nero muko bwati. Mwancho muligereria soko bwakire. Soko bwakire. Keyeli ogirie TV yago soko bwakire. Bwakire biya. Bwakire biya. Bwakire. Bwakire biya. Ensoko bwakire toko igwete. Nenjera ariko changia naki. Abaraya baba bakubwatsi matiangi. Nakiyale ngibiya batiko bote. Anya nomination to anda nomination njengo kwana kurmanga to pati nsongo kurmanga bogetutu. Ala kurmanga bogetutu mbiya mono ase birengel bya gesema. Anya nomination to nomination to chora bara ibagwene to jokore gase matiangi. Okay. Yani mochora barayi bari bago represent bago mubwatesia bago mubwatesia barayi benje because abandi beyagiri ororo batagwenere tikubwa matiangi yani batisaini asobora iba matiangi echinkura kichigwa kutokorangira ne biyombe tuga gose tokobeka chikura karotroji matiango na president wono matianga wote ne president gusiga gatwansipetu kwanto kumumukira mochora barayi ba Jubilee Echingongo chito bwatesi. Ekiama ya Jubilee ke chora bara iba ya bayikurugusi. Ekiama ya Jubilee ke chora bara ya bayakurugusi abaya nanda abaya. Okay, ntati kubwate yo moelio maikuira na somo gani soko bwakire. Ensoko bwakire. Biamono kagerete kwa igule litangani. Kimutabekirete candidate Nyamaya ya Jubilee. Kine kyakobuli. Abwate konsani agotebanga UPA neroro bya mebyonsi byabachanganyira bono rende na kitoko bolinga matiangirende twatebiro nyorete right footing bono chakire gutara koreka nare ngo chakire kumanya sabantu baberete lakini ngimutabekirete umurwaniri ensemo ya Nyamaya mbia mona siri swali elia boligwa kurwa Nyamaya anda sanja sokubudi swali ya aiga bono ekarutu nini matiangi konyorasa atangasiri ko bachupiri mbarigireti egatoka barigiriri pa election omatekerore in politics igo kurigiriri pone barigirite bakarora tuisoko beke chameye enyaga iga na upa bado no yarenge na ande mbara bwatana buno ritwate ba fashion mbara bwatana pone bakarona kitiga baratiga abagusibo kabachore umuntu upa kotoro kinga matiangi bado ngogambare asigusi igo bono what I can say rightness. Okay. Kono orto bateri banga kamili. Okay. Yamono nindo chenyarango tiso Anthony agateba incha sokora kwane ime Nyamira chi candidate chia UPA nigo chiko represent ye chama ya Jubilee nigo tiya lenge buya igo tiya lenge buya naende tiri buya Jubilee amo na UPA kutenenia e candidate yamono asevirengelbya soko bwakire ensoko bwakire ningo tokwana na RSM. Nje akambu ya mana ngwanerio na rekodeni bagito. Mondero do ngwanerio yo mo se dio kwade yama. Yeye ndo na da kuri na bona do kuri na tia ni candidate ya John ele ya so. Una babu si ente da ni wana kora tu alkore de kamo sara jambo to tire sia o yo mana machiavi de na kora de ra jambo gumu si no yana kar to ko na se me serie de
jadi bila kajian sabe president de sesa ko president lakini moto kutuara kwa geni pawa ilikuwa mu usi kina kinjengo sabana ndo amindo to jizamo tarati amana yo kuyomba manje to focus ya segenda kapanga duwate candidate cho na jitoko support dua banda ba onye ne kiama cho bira no ne kiama ya mane binge bire lakini wanyanguzi to bira ne kiama kama umuntu nje to 2027 umuntu atoko yo moko jibili o support kiama nje to kiama tiani pia mono ndasebirengele byao umurigiryo yo motebire bari bakumwetana no musike Fred Matiang'i abandi barorekari na baramungaine ibine birengere byo murigereri otebire Jubilee bone bwenete gutwara obochori bwo gochora barayi bari bakoywe mandate bachikomokonyo murai Fred Matiang'i go bagain no nyene kerako cha abgate face yabantu bamwabo akimuroche inenjere ya moyo ko mwamagura igaranya liko bagagutenda bwikirana. Okay, enjere kwanza omuraria bia mono asa baburira maswali na ndi plus uyu gaburira swali uri wagete kare is about nomination iyo akorete shida timaje osono nyori clip ngero Matiang'i akwanita about nominations na tebetenga bono certificate nchikuru yego kora kenyore timaje osono kebeke lakini igatebetere bwe komonyene nonyo nije Dennis Mageto aspiring MCA Nyama Award taringe na chori chupiri oramanya engineer sinde tu nomination togo chago ikenga kiri yobochori bwa chupiri nominations kyakora omorayo ito gate betanga nominations na chikorete eshida mbakoroche daktari Fred Matiang'i agotebana omuntu nabakubeka none kasi ni yaye puna boniga atebenga bonaye na chupiri Nyama Award omaite nona banyama Award na bara bunne ki Dennis Mageto ngayakete ngaiba bono egenteke tokwanda twaguri chikora na keke tutaite korana na ki bonyomba mbuyo tutaite gochora chi candidate ria abantu batagite na inje kingo chagotenuge egetikia Nyama ya nomination puna nkugu I will support that person ororo. Igo embu entangani ya Matiang'i akoreta ne linga tuchikutwara clean and fair nomination. Yes. Chijo kore kana se chinseme. Cheso kwa kire buya na inche mpita busire mugaka kurwa chinsemo chiagi Kambura. Ikambura tiji maiti sego toka bya igo watching live Honorable Dennis Mageto weni kiongozi in total support of your leadership Innocent na Diana. Salamu nyingi na hongera kwa kazi nzuri. Buya mono Peter ase oroboti ruwa kwa nyaraka bagokurwa gochagaiga. Nsoko bwa kire na arwa kire lakini go kwa bangango flash yole naboko nyaraka bago totebia soberete se mambia bono na namono kilitua bol tuigure murigirio yo mare atira se enkwaneria nga akubolinga Matiang'i taranyo the right procedure yo kubwate siguna bara ikurusi oyo motebiringa tubwenete konda nomination karanga bara ibali bara bayo kubwate si ensoko bwakire zo bwagire kor Nyama ya bado kai Nyama ya nero ya very important toroje opposition leader once people tomi ko campaign bara bantu babo mbere ndwaro cheri jiba chiro no mondo dipi ndoroje Kalonzo nara akare babo na tembea western ni baminyogete inki gegerete Matiang'i obwete goje gusiya eneli boli okubolinga nkiyegerete akobwa goche gusi chira achete kwendozi abantu ari amatanga osamaro ase by election yetari nkigegerete ra oboire gotacho ase idanyansiongo ekerenyo gosenya maiye ne isachinde nebe nabaraya bako motebinga tutigire gusina ubagerire yaberego abo bamungainete pia mono nsoko bwakire nsoko bwakire biyani ngoto kwa nerese mambia bono nche korugupita basite aka bia mono na igure wa family message ya ne Honorable Dennis ni mumanyite mono bia mono sana is a personal friend na ende obeira otokonya satambe Ikambura igotoka Kikuyu sub county Kiambu county I remember toto koregas na Honorable Dennis ngaki humwe wona sira rikoro kijare mose onyore dentro Mombasa road I was totally unable to make it njino mwalimu like Honorable Dennis karoto yete Kenyatta togaika genda to karoma no ena rolingi Kenyatta de negeta muy goya pagendia
Honorable Dennis Ivante betinga ono twanyoliro moiri okorukurunka sobo mwana oyo yuro yanko yae. Okay. Lakini kerona bali kwetinga batebiga ki tinko nyara sinenje ya kikazi ngamoge tochole interim committee abu Kenya tochole interim committee. He read that interim committee in a very smart way. Ntanyale ko explain lakini kwa korete balio na omwali oyo muigu mochokoro ina na Kenyatta. With the assistance ya Honorable Dennis, nabete abantu nabete support. Mbiyamano. I am in total support of legacy bango chigotokorera because on kare taranyo lakini ngokonyara abantu bali gwa tobo ko. Okay. Ngora turo chinga na boto enjoy mon. Mbiyamano sebirengeli byao. Numu gwatani ugo. Hello Soko Bwakire. Soko Bwakire. Ngoro ku Jeff. Jeff ndebyango. Iwanda Xerian. Nje seitere magenje. Machoge borabo. Matiangi. Aga ne ikorekana ase chipa election ejijire. Okay. Because style teli ara abere Nairobi abantu bakore campaign. Okay. Na indi gento kende. Ntonya gotebana gose tunya korora babo soro na bara bale bobe. Bakore campaign. Koi muntu to yora ikaransa ara sara ikaranse amonta kore campaign. Na totebe na wono ino mwana ominto no ka tebira sabanta samatanga na yo akiro yo noyo na to babugati no siasa ko ikoso ke oligijikura. Okay iri tukorigia Mbiyamano. Dennis. Yes. Ko igure buna abantu batagete. Nabona igure. Matiangi batageta chichegusi egera akore campaign ritangani aruo mwerekeo egera tukwanira bono gutwara kiryo tebanga kobeke footing kobeka okuguru kwaye ese ground ekwamba korekana na tatageti ko genda chikumira nabantu bamwe abagusi omaite na indenje inje bono ngochinde ko 40 ekura yane jeno mwake kura but tibono turamurigire ayebene buna Dennis to interest manyamaiya yes but bone ese kirenga kiriyo kurigereri holistically turigereria sobu amoiga urigereria nga asensemo buna chinsemo chiambere norocho DCP omukonyi kabiro mukoro umukonyi bumuragwense bono yo bete impeached Rigathi Gachagua no atebeta matuko 10 bono twamubarire rero nkiandatigaire no ari urigererie twarorire Kithuri Kindiki Chiroro Matiangi ga arekana matanga ayamo iga ngobe kirukuguru buri gusiburonge asagotebanga igonta getabantu bagende uchiarwe direction Mbiyamano umurari na riri umuske nyacha atete karamnere kulika bantu Mbiyamano umurari se amaswali bunayo na nde mbiyamano aswali bagutu support na nda aswali baligereti exchange kuborro buna inja advertisement ya nini ngenkoranga there is a change a new change bono omaite ekarore politics ngurigereri ure ese ko banga Matiangi wekiro kogoro mono na ndi mbona betendo city naboko ba surprised bono njege ndonare gusaba ashikuriye gikere ase pa election tiga umugusi buna inje ngujwake kura tiga tomoro kina ki bono around yeye ngo akira tore upa yakora ino muntu omonene okwanda wake kura ntuni chifota orire ndagakubangu chupire kitokanyite tomoyegwe hakinto kura mu support iga no taracha se ground ya saitu igo no gusabanga abantu baramoro kyo wanjo kuya just maire okuru kwa yakobeke ase jiba election ichara kana no kobako kwae na gukwana na gotebanga aya murwane lione no nerwe nakubuguli umuntu gete atebo nera takogenda nerusio takwanda direct yakogera bono maite batine kinagotebi mbona ende tokobanga na kiarigirite kan be against so ibintu bingo biri byakiregento se orwatiri wabango igandoche oyore konyoro mu waziri bwe county ya Nairobi okoligeria mangana yebintu bitweta naine aselieto manyekanite nga Geoffrey Musiria nikoboniga amaunchori yakorekanie na koira nigugochia sense emelia yo koligeria ngaki abananchi bako nyaraka bako kore emirimo yabaso mucho Nairobi na namano koligeria gintu ikurunga customer service ngaki abantu bako nyorobo koreri nigo anyare ko bako nganyigu na koirwa ase department yo koligeria ngaki abananchi bako nyaraka bako
nyorobo kole likurua se county eyu na namono koranga banyare kwa baba ko nyorobo kole na maunchuri ya koliru kwa tuamona lile musirie ko moraga teba kwa busale ngokorali gento gete kakia mutwaro cha sobora so semelia ya renge iyo burwalia na bono nige county government inse yo mugabana Johnson other Sakaja yakorera maunchuri ya unigati ebintu biri byakorekana se emambia bono mwanchumurigiri togendete kuburiga musike matiangi nagendete kwagache sabali ya kisiasa lakini obekiro kuguruburi se asabantu nera aratebenge network ya nenere na agachiro yo motebire nomination yerangeligwe acholerwa barayi bali bakonyara kwa bagutaranere nsoko bwakire hello nsoko bwakire TV. Nyanja mbiyole kwa kwani mbiyande na inche mbiyande mageto naye uyo mageto tole kwa uyo mageto uyo mugaka burukona kabiri siasa na taro mwana mugaka bona gurugo mugaka gazo ile siasa mbiyamono siasa ni nkora sana siasa seke usi Uso yo waka kumenya kama kurutinga. Umugapande. Na bere siasa na hele sikurumaka stini na tunyo tu busubire moja kuruna busani wa rais wa kwanza bako yo kabla bako karendo wono yo robono. Siasa ni nkora. Na ndi siasa tirikumyo tukwa. Na ndi buna beta saka kusina ngiba umuntu sabaka bali bari koro. Tata batuna kato karwe to kurwase mechele na yuma ngete kumeta na nguru fiesi abo iyo tisi krai time to wata bona ila to ngore kasiri ngeto bantu ko na bego okay to kero bona kero nkirina bantu mbele na pe ya so ma ko ringa bona ta jore kya mi abantu ba tare patra falasi ba pe yo ngi ba ba ile nuno ko bona to ayu na fiani ko na bona ile ntira no tiet sikure chicho na banda so kamia pasate mia ako boli ko kwenda to chapa para mo to to rojo bali bantu ate ko bona bota shule bona na to ate rojo okay tiba no ti na bia mabi kagera to bona ko to to mosire Eso como ya está con tipo de bueno, ahorita que te na ne bona un kure no rin kure tari ori me bojo. Okay. Iba tira tu atemo to chorum abantu kuri ba be ni to korra ba no kuri ke dikari ya ngati ba korati ga cha bo dana tiba le ana tiba shimu ako na ringa tiba na no wesengana. Okay, mbiyamo mwaka asebirengere bya kurwa bwese chinsemo chatinga kwegure bina asante sana kwegure buna baligeli bagateba tagete toko gendo mutimo ko musinini otebe gati yebintu biri mwaligereri onye gwasere seki amaga Jubilee I believe mwachagiri gutware kokasi yabasaye nabara ikurwa sensemo ya gusinga kilimu abekire mirobelire bosyo limuchika munyare ko bamokoranga mwanyare ko bamugotara na ko mwari ndo kugorona kuwateba nga muskimati yangi nera abantu babonete kwa okumubwate sia senseme ya gusi mwancho muligereri aigane nsoko TV chabere chinsa isato ni chitaika kiande sema mbia bono nigo tole na Dennis Mageto ase studio na namono nigagoteba nigara arengumurwaniri bokolie kirugo kya nyamaiya lakini akanyara kabaga koira na magega sinini agateba tigara bwate si uli sensemo ya UPA koteba ari ni manifest agendete kwaligani umwaka bw'ikirubere 2025 nanyara kabaga konyora libaga na gosoa asegetie kinera nyara kabaga kuligira kini anene mono asikirito kuligira liga musike Fred Matiangi ntoro cyabara ibande mbagendete kwenda ase ebinyoro byabo na konyara kabaga koranga barwaniri bari bakuligia oburayi wetira se bya mabiri eita bibwato bosani na barabu gosesense meli bakwegena banyara kabaga kabanera mo tokwirana togenda gukwane namba ite studio na bugwa kesi migochoro. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
omwanchi omurigere bw'ensoko TV igetaseni Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurimo ya gusi na isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Church South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu mpaka ruri tukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime ya Nsoko TV oboroso umugusi magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria ubono na bokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 ya kegimo mwancho muligiri bwa Nsoko TV na namono to kwaligania ase togendete gona gukwane senkwana yabana mambia nigo tole no mugeni ukurunga Dennis Mageto na nigale umurwaniriria ose nigatagete kuligyo buraya SSM ya nyama yoteresire na nigateba nigaro mubwatani wiki amagia Jubilee bono ase obwango igatogendete kuligereria Dennis matiengi mirobirkiria wenete kubeka elia anyara ko bagakubeka okuguru kwa ya SSM ya Gusii nichinsemo chindelia nyara ko bagakonyora ng'utwara ababwatani abange ntoligereti kora tole murai Simbarati nagendete gonchukanana ase chi county chons tali Gusii necessarily Simbaragaro mugabana we county ya Kisii lakini twamorore okogenda nonyene nsemo ya Nakuru twamorore nsemo ya Kajiado nkikilima tienge banete okora nsemo ya Gusii anyara ko bagago solidify kubika chikura sobwamo ndiamona nande asoko mbole muralia liswali elyo bono Dr. Fred Matiang'i mkoro siali platform achiche Gusii ange Gusii ngima kuna lili achite omwelcoming ekera abantu baroje ekera chirororo nkumira nali ni chisukuru warorije ahite chinyabitali ahumira n'abantu ba boda ahumira ne moso youths bali batebete na buchensi nande bagogete n'uburayi bwa Matiang'i ekero ba chirororo acha aerese chupiri naki egoso mashinani nande Gusii nga ebabekire house program na nerororo ngochi chale tosororo akwane n'abana inchi ahita nyore chishida chira sinyagitari ahite Gusii ngima chichiro ahita sebyombe chi welfare chibo mbali na ready kawika no gaiga ngutangasa muri na kibono murayo chakire bakita moe just time kidogo ilinde aswajibe unetakire garomero bine mengi
igo nacha twale taro yokumirana naba na inchi anene mona nyarko bagakwana barabu nabona nagotebise studio ge nabo wakesi migo choro to nyarko batukwana no chinsa ndo chichi gutumyoki sana nigo chetri chitake 15 mega chinsa isato chabona mambia nyarko batotebinga umuske matiangyo nyarko bagakobeke ground kilike bwenete bono linde batebanga elio anyarko bagakorrango nyarko bagakuire melinse because bono igana aigwe chama nigaro mokonyi bwo muraigwe kyama ya Jubilee twamororie naumirane tena barai ao bali bale bakubwata ndigonie chinsagi ao chikia magia Jubilee aigase abisiana ne yekiamekyo niobekire chingikero chindonge chichira chikoba chigokonya ilianya arakoba gakorrango nyale kobaga utwaro bunyamasi boisaine usena ande bado taranya arakoba ko stretch network iyo gende bosi nabo igona boko nyara kobaga totebi abarai bande twarebu naboni gasensemo ya mbere Dennis Rigathi Gachagua igao campaign iliyo murwanira bw'ikiama gia DP Democratic Party ikene kiama gikoragwa na Justin Biden Muturi tari murwanira bw'ikiama gia DCP matianginera abana bae gusi bali bakurigie kirugio nyama iya nyansiongo ne kerenyo na baranya bana kubuli ngaki na intura babwene tacha bike kambi puna Gachagua bigete chinsemo chiri ngakioroche nabwene te kogenda bono iga nonye gwateba igera chikoba go sechi kule chi abo ate chira chikoba chi konto gakogwa atebe ne rugwa asinginjo we hope into bwate that hope ngorigiri bali mbaligere tuboniga nonje ndindigere ko Jubilee Party United interview ngatomunga iga ngo iranda mangana yo asinaruete ase party ngwana mangana yo kago teki bunaba na inchi nabona ari ngere ikiri nabona ari ku support achicha say ground agende say ground yes I'm supporting lakini bono the difference between Gachagua and almost me with Dr. Fred Matiang'i omate Gachagua ere garuete ase serikali bunabete mbijidi immediately akachaka siasa bono ikinige tana litera ari movement ya siasa kogendera lakini uyo no muntu ukire abange nyumba yaye burunge aserete nyumba yaye arosi amana goteba bono umusubati ne ruyo ibona igo chigagie chinukora aserete bichuri ebide sa igara bitiga biro bitata itikora amanyanga se binyambi bije bizo nyombe yaje ndasereta athinginjo etwatumeke ekegusikeria omongena urigerete ase TV ye aherewe amanye ningi Matiang'i abwate by the way nabwate umuroberi omuya giakogera bono oyo tatagete bunendo ya squeeze na igumo guchangia ngabono na soiro muswati na ero yotabwati ngansaiga oyo bona ate itaro si nyumba yaye oturangeiri onyore nkurunyamaya nani nakira ate bomondo na rukwa ni te point ritangani amangana you nomination ngoja torona ndi kwa konyore clip kiriyo biki abantu ngochora bari omurai obwene tuguchikoba omaite the mistake omurari abantu bagakora kuna bono iga egenta abantu bakwangayikira nuko tachora omuntu abantu batagite warori kwamana konyora kwanyorire candidate ere fake ekire kigintu ntotagite gukora gintu kamene kipi puna injotando chi nyama ya World 2027 no honda ase serikali ya Jubilee okay mwanchu muligeli niwete ne ira nande namono kilia tebanga gintu kiabere se siasa no gochora umurayo lia abantu batatageti namono nigo togendete gotebinga nabo gwa kesimi ya goche se studio gaiga tukwane aseyemo nindo chega igoyo makuru kunga morning honorable Dennis Ogeto na mjua sana ni kijana mchapa kazi roho safi na ako na mipangilio msipoteze chance ya kuwa kiongozi bora John Waweru Wamburu from South B John thank you so much naona ni kama John Waweru si wa kwetu ule ambaye anazungumza kikisi lakini ndokora nako manyetenga ngocha kwali ngega igambia mono John Waweru kwa huo ujumbe wako ambao umetutumia na kila ambacho tumeuliza kwa asubuhi hii ni kwamba Fred Matiang'i ameweka mikakati ile ambayo inamwezesha kama yeye mwana siasa mpya ambaye ameingia ulingoni kupata wafuasi ambao watamfuata kabisa ama bado hajaweza kufungua mwanya huo ambao unahitajika katika siasa. Mwanchu muligerelia semambia bona unagotebiri niko konyara kabago kurwekera ngere kyao ochaga igase studio yeto ne namba ito nigere 0788666663 elitonyara kwa togo kwa na asenchira bwikena niko tuli na honorable tigamotai bano lendo atebirenga no mweshimiwa Dennis Mageto yoko ligie kirogo kianyama yo mwaka bw'ichirwere 2025 otebire mbachi bagende gusiba semi abantu na namona sekilia tebire nigere buya chairo jumbe achikotebye musike Fred Matiang'i anyara kabaga soka
na kogenda ase chinsemo au chiagusieri koranga nyale ko baka gutwara bali bagotebekana foot soldiers bali babwenete kumugwati siasa sabalie insa chinde iratoke kiruge kinge togeti ne kirugo tokomate negotiations yes yatachiri boniga gakinere babwate ugotamwo wigena mona sensemelia bali bakwamiria serikali United Opposition lakini ruise kumurigererio soire gategati ngo na gutarada babori gatega shawa tuamuru chali wa munyoro kera Dorcas rigathe gashagwa ariko kini wekirwo na kabo mo reverend ngikire busyo after nyama tienta konyora kabo mu rwani wekirwo kiura ibise ndia mono sana umuralia na kwa wale wote ambao wana watch ambao skill ya KKC ndia mono abantu wa South B nyote wale mna watch Mombasa Road kila mahali watu wananijua ni wengi karibu hapa tunaongelea juu ya Dr. Fred Matiang'i the 6th bono ekero cha riswali liao omurali okubwata maswali ya marero nande nyigwete mbere studio baka marogo bono karengereri kigu watwalire iguru nga tutanyoretie kero gekyo iga we are after one problem ya one term ine artukurigereri one term ye twarigereirie twarore naki umuntu uyu no hari miga na bwate ine njogu bono etonde tukuyigatira etobige taba murabono kabisa twabere ready kurugusi ense yonsi tukwanirane tumanyena ntunto enda garia totebuna ki bono inubuna chupiri mwachire gaiga bakusi ngoy gumuri morani bono muri Quran for president emo Quran for debut ntwe kero kitoko as chupiri ntu wicha Dr. Fred Matiang'i yabianjerane no tuli gabo okay yes nabondigereti asemambia bono no nyam Fred Matiang'i otebirenga nigo tubonete kwira na sumurubirio olio free primary education na secondary education igate bibirio ndagate abalinde byachika bigokorekana kerangurigereri nigo chigendete kubutuka bono nkwane ntuche tonyoreri bagatoye agare biya toye kwanere asobu agare na gukwana biribiri akorekane kwabwate list yawo bono je sansuri list yandiganya sansuri gaiga naenda iwisi no jondangere next time ninje ngorangeri tigamba toyo bwo mwelio nara ubona gwaka bwato bwo mwelio mayo sansuri alo nsoko bwakire nsoko bwakire oyo gataka gotemara amanya gosengo soere na ndabigite TV elio girigoro na burende tibwende tibe kilio girigoro nando akire tete mweli baga kwa nonero rabo bwo mweli akona ko flash bono tiga go flash esimi bo gwaka aya sansura bono tebe list yabo ngibwate nara ko yibwate gwatagete korate babiri atatu kurwaro list ya singi abantu maroba woje tukurinya my award na ndi mbege nite ko bekiongozi ekiongozi kiabo ngirega iga na ndi mbate bakwane asingi njombarigireti mbategeti ya time go support Ensoko TV asomo jakano go sasingi jotojo ko rango nange na chagete tigamba kiringa mbia mono kwira libagalia ino mwatigire kwanda mugondo mwatigire kwanda chigasi mwatumire chidata kurigereri amangana Honorable Dennis Mageto agukwana echama ya Jubilee Party nande tigangakire Dr. Fred Matiang'i no yo maburuete enavasi ngichega iga thank you for watching we are behind you no tori mai gaiga togosukumige ndeki mbanga ngori mbia mona sana murai amangana ari nabugate naraya boma wacho marra welfare ebyumbe binkorigereri gubire bya guchinguru asingi njongo etabwango because I know how to keep time okay number 2 nyama ya chache welfare association eyune nkoye ramororo eyine welfare nyama ya chache etenenere no mwaka irikana mayaka Mr. Leonard Nyachio na Mr. George Mokwa na ndi nebwate 11 executive members it has 303 active members bagorete 93 chairs na ndi babwate bagocha gutwara umuchango bukugora e system barukanga pa system what 300,000 amangana yu Matiang'i ngo yabwate yale na inde continue watching na ndo mweshimiwa ino goirara mangana yu arafu iga nkwanire nakode nyama ya chache tomane gocha abantu mbaro bali batumite chipara chichikwano umati siasa kebo just a minute chipara njiro mwatumite ege sierige komoni road isia tu omokonge tu mageri ege siere tu nyamokenye road ge komoni tu mabariri nyama ya tu
mabariri nyama ya bondeka marara mausi tugetari miruka masosa to be completed bondeka bugisinsi mang'ong'o na ebate na ebinabyo aya boneka ronde gaiga Nairobi ninde patron ye chama ya ninde patron ye chama ya chama babwate kuruku umoja wetu welfare chama yebuno mama bacho abana bankwana bamarara asinde patron twarosirie chama nereo ego cyakorekana nere bwata maoni abo mbarosetie chama babwate certificate no ndebune patron ebante bintebeiga chama yabikuruku umoja wetu welfare eko unite bo mabacho abantu bari pengine bagusirirwa abantu babo kuna ntuto wagiru chisimi kinyinge kurigereria kitakiri ne kimaskini chonsi arafu mbatagete matatu nebirogo nande mbatete abantu bacho kuba support imbadai aya nakirwe simi go senari keretu lirube n'abantu ba boda ase mbia mora abantu ba boda nda tebe nyama ya wodi ngima asoboche uri mwakora ntu aligereri nande we are supporting ebiongozi biri mwachora makore gasibuya congratulations ebante bintebenga chairman boda main stage bwana Moses Bengo naomba engineer Kemoni atutembere kitu ingine watu wangu wa Nyamaya main stage they need some reflectors kindly mbiya mono ebinte bingo bekubire byonsi igo bono next round ingo nyalibaga ebinto ngo kigokwanira ase manifesto ya nero over nero online okay engo kigokwanira next time ninche tuarege ikaro kya abaraya mukuru ku young leaders tuligere chi manifesto chini moro seti gose ngakikire ngakichikore ndisonete na aba na inchi bali bari ase chinsemo libage liyo chagwikana ingorangeli na ndagateba matiangia mekoma remember the Kisii region forces are intact na and South leaders in Central have set a good base. Nyanza as a whole is warming up for ODM. They might join Matiang ande bano babo mbadi out tebani go bacha kwanda sense mengao oyo niga kwa na kurwa sense mo ya machoge borabu narole kwa akire simi sana kwana iliyo mwali nkolera ni umurobe lya soko bwakire oyo Dennis magoli ko danora Dennis sisi meya ocho yerusi gendongere koleta ge ku spam iwe nkabuno ko ye tap okay egotonge we na ninko igwete kwana no nayo kwanera somwezi mi we Dennis oino muntu ngano je no andemo jirani ya ko nyaigo abunyamaya lakini wone ndo kwa na ya matiangi okonyire na ende matiangi kera swa jupiri maete ega swa jupiri sengenjo dai ko mina kiupa ndo ayo joso ndo ko sitweka okay na ende jupiri si anasa no but now okay no agusito tigasia za domama goro na ende to ligere bintu bire mutu ali na ende bona se siasa yeraro nani no ali wana no mokonyo yo mugabo no nyamira nero ko moruli bona se siasa yankenge na ratigere to bona na nyama yago wana ku nyama ya okay mbiyamona asebirengeli bya essential chinsa chialire tigatokolera umurobeli gabo anne mono Dennis ni chembarangeli chenjigoro mwa studio mwaracha mochega iga abarwanere lingo twara bao na itabanya mayoka young leaders toligereria kirenga kino ngerekieke una mugendete kuyaliga ni umwaka bw'ikirubere 2025 ebere egera tororenga kiri abantu batagete ngo gikira ni muri ebine bintu biri turachiko batugukwana na ande tochikutwara young leaders panel ni ngendete ko yoros echeche karansega igenya ariko bagekurigereri gunande murigereri gunaba barigereri baba boliri ndenga kinu rende mwatebere ni numukuru ku alternative voice nkiri murachiko mo akora mwancho murigereri mu rubiri wenso ko bwikiro mo elio 1 minute edeke mo ntarakora nabakirimbia mono abantu banyama ya ward n'abantu ba Kenya ngima bari baturigereti ku America abasani bari bane batumete ku Minnesota nago kiwamo na inwe nande nakirimbia mono asingi njoko watch amangana yonsi ipe matiangi na yaligereti na ande na ro asichupiri egento kende ngakembia mono na anda nkwane nga ngosirikinde kanisa ya Lutheran imbanto mabakwani ya Nyamira kanisa ya Lutheran eko omo pastor wakuru kwa pastor okay biyamono
na nchile ni rero engineer Dennis na ringeli tangani urairukiria makwani tiga tukuru murubiri w'ensoko bwa kirili tare nero Santi Onyango twali kubata na Diana ndemo yura sensemo ya kabiri studio John Kebati Rosemary Barnabas na bali bonsi pe banyaraka bagwikira nambi ya mono gutwara libaga tumirane mambi tichike litukulia Alamisi tunyaraka batugwikaransa na gusegeta na Inspiration Thursday mambi